Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sininga, las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Miyerkules, Hulyo 10, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. 7 ka mga proyekto sa idalom sa Iloilo City District Engineering Office on track kag wala sang delay. Suno pa sa kay Engineer Roy Pakanan. Konstruksyon sa mga nasambit nga proyekto na untat lamang bangod nga wala ginatagan sang permit kuno sang Office of the Building Official. Sa dugang pa nga mga balita, Governor Arthur Toto Defensor Jr. ginbato na ihan ang nagapangaluyag sa iya para nga mangin busy gobernador. Kung lantawon naton nga ni ang gobernador iya ang nagapangaluyag mo para nga may partner siya para nga mangin busy gobernador. Pero do kabaliskan ni kanon ang natabo kay do ang may plano nga mga busy gobernador mong nagapangaluyag kay Gov Toto. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa aton sini nga pagapangalagad, lalaki nga ginatudlo nga amo iya ang nagahanas bla sa pila ka mga pamatanon nga nagapangawat dakop sa buy-bust operation sa may barangay Santo Rosario, Duran. May latest update man kita karon sa nagapadayon sini nga palarong pambansa 2024. Direktamente karon sa may Cebu City. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita sa aton sini nga pagapangalaga na banwa, dugang sini nga mga balita pasiplatan naton, mga mainit nga balita sa balibot sang pungsod. Arrest warrant batok sa kay Gu Huaping o kon Alice Gu ang ginpirmahan na ni Senate President Francis Chis Escudero. Sunod kay Escudero ang pagpirma niya sa warrant of arrest. Now, sa aton sining matag palamati, batok iya kay Bamban Tarlac Mayor Alice Gu, pananglitan ining hingyo ni Senator Risa Ontiveros, ang Senate Chair sa Committee on Women, Children, Family and Family Relations and Gender Equality. Ang komitiba ni Ontiveros sa mga nag-imbestigar sa illegal nga aktibidad sa Philippine Offshore Gaming Operators o KONPOGO nga liwat nga bagapadayon ang hearing subong man sini iya nga adlaw si Go ang nagapanguna nga resource person kasunod sini nga napaslawan nga magtambong sa latest hearing nga ginapahayag sa iya sining abogado nga hindi ini siya magkatambong bangod sa trauma kag stress. Amo ganining hambal bla ni Senator Risa Ontiveros sinya lumang tugtugin na niya sa mga tawo nga ginagisa diri iya sa Senate inquiry, sa Senate investigation. Kung mabatyagan sini nila nga daw mapikiti sila, tinagapropalain lain sini nga matiyag. Okay, tikon na madumduman sa aton sini nga mga kabumboy ni manay bagong nagapalain-lain matyaga. Basta gani iya sintro karon sa kontrobersiya kag daw kasubong sini Banwaya malapit na sa bibi sa nga pagkatribukaho sa iya sini nga posisyon dira kag do nagalain ang ila sini nga pamatyaga. Ang pinakadabes sini Banwa sinadriya karon nga makabig naton para pernalya amo ang wheelchair. Sino iyang madumduman ninyo nga mga matagas nga opisyal nga during sa tsimpo iyang ini silang ginaputos sa kontrobersiya. Ang ila sini nga pinakadabes sini iyang parapernalya o kon props amo iya Banwa ang wheelchair orang pagsakay sa wheelchair.
nga daw kasubong iya nga 1 bar na lang ang bilin sa ila sini nga kabuhi. Aragoy 1 bar lubat na tiyan mo na karon. No, sunod sa abogado ni Mayor Alice Go niya hindi sa makatambong kay galaing iya sini nga matsyag kay may na kamatsyag sa sang trauma kag stress. Tani attorney din gindugangan mo na lang sa nga anxiety, sleepless nights kag pagidira, no, para nga do mapatian gid bla. Sa aton sini nga mga kabumbo. Por Diyos por Santo, ti pananglitan iya nga mga ordinaryo kalang niya nga pumuluyo sa nga pungsod na Pilipinas, di kaya kamuamos ni. Hindi kaya kambal nga hindi ko katambong sa hiring kay na trauma ko, na stress ko, why ko tinulugan, sleepless nights ang akon sini nga mga na-experiensya, gapalang reg-reg akon sini nga mga kaunuran. Sa aton sini nga mga kabumbo, as simple as that, kung ikaw iyabanwa, ti ma-impluensya na mo kwarta, pero kung ordinaryo ka lang nga citizen sa pungsod na Pilipinas, sus Maria kagusip po, way ka pa maimbestigaran, ginabaklid ka na para pusasan mo, kag paligid-ligiron ka yun pasulod sa karsel. Anyway, dugang nga mga balita kag impormasyon tutukan naton mga mainit sini nga mga balita lokal pagbalik naton sa baray nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-10 sa buwan ng Hulyo taong 2024. Sa ating mga headlines, suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go, ipinagutos na ng Senate panel na arestuhin. Si Pangulong Bongbong Marcos naman hinamon si Pastor Kibuloy na lumantad na matapos na maglabas ng 10 milyong reward kapalit ng kanyang ikadarakip. Arrest warrant para naman sa mga naging responsable sa war on drugs noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, posibleng mailabas ngayong taon. Samantala, si Congressman Marcoleta naman nanindigang may mga ebidensya siya sa expose laban sa COMELEC deal at bilyong pera daw sangkot. Pero Chairman Garcia naman dumulog na sa National Bureau of Investigation para ipa-authenticate ang umano'y malisyosong mga dokumento ni Representative Marcoleta. Samantala, malawak ang pagbaha doon sa Sarangani Province naranasan dahil nga sa pag-apaw ng ilog. Dulot ng malakas na mga pagulan, marami pang kabahayan ay pinasok din ng tubig baha. International news, abangan mamaya ang Russia ipinag-utos ang pag-aresto kay exiled opposition figure Yulia Navalnaya. Sa ating balita sa palarong pambansa, mga kabombo, ilang adjustment maaari daw ipatupad dun sa mga events ng Palarong Pambansa 2024 dahil nga sa madalas na nararanasan mga pagbuhos ng ulan at minsan may mga pagbaha pa dyan sa Cebu City. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Hinamon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Kingdom of Jesus Christ founder, Pastor ng motibo. Git pa ng presidente na sinusunod lamang nila
ang umiiral na batas, kaya magpapakita siya ng hakbang hinggil naman sa mga kahalintulad na usapin. Kini-question din ng Pangulong motibo ni Pastor Kibuloy na dapat ito ay sumunod sa batas. Si Kibuloy, mga kabombo, ay naakusahan nga ng child abuse, human trafficking at iba pang mga usapin, ngunit kanya naman itong itinatanggi. Una nang inihayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na alam niya kung saan nagtatago itong si Kibuloy, subalit ayaw daw niya na ibahagi o ibunyag ang naturang impormasyon. Mga karagdagang update mamaya, abangan mga kabombo, mga ka-Star Nation. Samantala naman, posibleng ilalabas na ng International Criminal Court ang arrest warrant para sa mga responsable sa madugong drug war ng nakalipas na administrasyon. Kampante si International Criminal Court Assistant Counsel Cristina Conti na mailalabas na ngayong taon ang mga warrant para sa mga responsable sa illegal na droga. Ang pangunahin daw na problema lamang anya ay ang pagsisilbi at implementasyon sa mga warrant dahil nakadepende lamang ang International Criminal Court sa gobyerno ng bansa para tuluyan itong ipatupad. Anya, maaaring ilabas ang mga warrant laban sa ilang individual kahit na nagpapatuloy pa rin ang investigasyon dito ng international body. Sa panig naman ng International Criminal Court, pinaghahandaan na nila anya ang isasagawang trial o pagdinig dahil dito papasok ang mas mabigat na papel ng ahensya. Kasama na rito anya ang presentasyon ng mga ebidensya para patunayan ang mga individual na responsable sa drug war na nagkasala talaga sila. Maalala nga na naging pangunahing international issue ang kampanya ng nakalipas na administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa iligal na droga dahil sa kumitil ito ng libu-libong mga buhay. Kabilang nga sa mga nagpatupad sa madugong kampanya ay si incumbent Senator Ronald De La Rosa na siya daw umupo bilang ang Philippine National Police Chief sa pagkapanalo noon ni Duterte. Una na rin kumalas o binawi nga ng Pilipinas ang membership nito sa Rome Statute noong March 2018 at iginiit noon ng dating Pangulo na wala ng karapatan at kapangyarihan ang International Criminal Court para imbestigahan ang madugong drug war. Sa panig naman ni Pangulong Bongbong Marcos, una na niyang pinapanindigan na walang jurisdiksyon ang International Criminal Court sa ating bansa. At kaugnay nga mga kabombo ng initial nating na i-report kanina ay naniniwala ito si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mas mapapabilis na ang paghuli dito kay Pastor Apollo Kibuloy dahil naman sa inilagak na o inilabas na offer na na patong sa ulo kung sakasakali nga may tuturo ang kinaroroonan ng naturang pastor. Yan ang naging pahayag ng Pangulo kasunod nga ng buwelta ng kampo ng naturang pastor sa mga motibo ng Marcos administration. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. If there are private citizens who want to assist the government in that effort to bring him to justice, I do not see what is any. So he can question their motives as much as they want, but magpakita siya. I question his motives. Let me question his motives. Bakit lagi kaming kine-question? Sinusundan lang namin ang batas. Sundin din niya ang batas. Yan ang nanggagalaiting pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. laban dito kay Pastor Kibuloy na hanggang ngayon ay hindi pa rin lumalantad kaugnay ng mga kinakaharap niyang kaso sa hukuman. Sa dagdag pa nating balita, magsasagawa ng security talks ang foreign defense ministers ng Pilipinas at Amerika sa 30 ng Hulyo. Ito ay sa layuning mapalakas pa ang kooperasyon sa pagtugon sa pag-iit ng China ng mga claims dyan sa disputed waters. Ang nakatakdang 2+2 meeting sa pagitan ni United States Secretary of State Antony Blinken, Philippine Foreign Secretary Enrique Manalo at U.S. Defense Secretary Lloyd Austin at kanyang Filipino counterpart na si Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. ay isasagawa kasunod na rin ng pagtatapos
pagtatapos ng negosasyon ng security ally sa panukalang military intelligence sharing ng dalawang panig at yan ay sa nakalipas na mga linggo. Huling ginanap ang security talks sa pagitan ng Pilipinas at Amerika nitong Abril ng taong 2023 doon sa Washington DC sa Estados Unidos. Samantala, ipinag-utos na ng Senate Committee on Women and Children na pinamumunuan ni Senator Risa Hontiveros ang pag-issue ng arrest warrant laban kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go at 7 iba pa matapos na bigo silang makadalo muli sa pagdinig sa Senado. Maliban nga kay suspended Mayor Alice Go, kabilang din sa pinako-contempt ng Senado ay sina Nancy Gamo, Dennis Cunanan, Wenelin Simin at Go, gayon din si Gianna Zongo at Duan Ren Wo Chuna Alejandre. Sinabi naman ni Senator Hontiveros na kapag napirmahan na ni Senate President Jesus Escudero ang utos na arestuhin ang 8 dahil sa contempt order, ito ang magtatakda ng motion para sa kanilang pag-aresto. Nauna na ngang sinabi ni Senator Escudero na handa niyang pirmahan ang warrant of arrest laban kay Go kung mag-issue man si Senate Committee on Women Chairman na Senatora Risa Hontiveros sa kanyang opisina. Kaugnay niyan, narito po akinggan po natin ang pag-anunsyo nga ni Senator Risa Hontiveros sa pag-i-issue po ng contempt order. Mamaya atin pong babalikan yan sa mga development pass dyan sa Senado. Kaugnay pa rin dito nga sa pag-i-issue po ng arrest warrant laban kay suspended Bamban Mayor Alice Go. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dadako muna tayo dyan sa Central Visayas. Narito ang latest information natin. Mga kabombo, may ilang mga adjustment na maaari daw ipatupad dun sa mga events na mangyayari dyan sa Cebu City dahil may mga naranasang madalas na mga pag-ulan na nagre-resulta pa minsan sa mga pagbaha sa ilang parte po ng naturang syudad. Alamin natin ang pag-uulat dyan ni Bombo Levi De Leon. Yes, tama ka dyan, Bombo Dennis at mga kabombo. Pero sa ngayon, ang nasabi din ng ating mga officiating officials at maging lahat ng ating technical officials na plansado na ang karamihan o halos lahat ng mga playing venues na kung saan ay yung kanilang mga puwersa ay nandoon na. At ayon pa sa kanila na karamihan sa mga playing venues para naman bukas ay plansado na lahat. At ayon pa dito kay Narciso Dasigan, ang National Technical Official at ang Tournament Director naman ay nakatuon na ang lahat ng kanilang mga puwersa sa mga designated playing venues nila para mabigyan ng kompletong pagsusuri ang nasabing mga lugar. At natapos na rin niya ang kanilang solidarity meeting at may kanya-kanya na silang mga assignments. Kaya dahil dito, tanging ang unang araw na lang ng pag-uumpisa ng majority ng mga sporting events natin na Bombo Dennis ang kanilang hinihintay. At sinabi pa na tanong din natin na kung magagamit na ba ang lahat ng mga lane dito sa track na sa likuran ho natin para naman sa athletics bukas ng umaga ho yan. Sad naman ito ay operational na lahat. Lalagyan na lamang nila ito ng photo finish camera bukas ng madaling araw dahil ito ang magsilbing mabisang paraan umano na madetermina nila ang mga nanalong atleta, lalong-lalo na kapag medal match na sa athletics. Kung maalala nga ay nagkaroon ito ng mga tagpi-tagpi o mga uneven portion, Bobo Dennis, na kagad namang binigyang solusyon ng contractor. Narito, pagiging natin ang bahagi ng ating pakikipagpanayam kay Narciso Dasigan, ang siyang tournament director. Kung doon sa mga adjustment, nakita namin sa weather forecast na tuwing hapon lang umuulan and that time tapos na kami. Pwede natin i-stop muna sandali yung game, then pag huminto na yung ulan, okay naman. Kasi itong surface natin, yung rubberized to all purpose naman to. So number 1, sa technical officials, lahat po kami already talagang ready na. Then well versed na po, may mga position. Right, Bombo Dennis, kung nakikita din naman natin dito sa bandang likuran natin,
ay tanging mga staff lang ng contractor ang nandito kasi nga for clearing purposes na itong gagawin nila, no? Kung kaya't ang mga events ngayon na partikular ang itong laro ng lahi ay doon nila ginaganap o sa ibang mga lugar, partikular sa isang mall dito sa Cebu City para naman ho sa talagang clearing operation lang para sa mga laro bukas, partikular na ho yung mga laro na dito gaganapin mismo sa ating main venue dito sa Cebu City Sports Center. Ng una ho diyan ay athletics, mga steeplechase at saka yung discus throw, no? Yun ho, no? Long jump, high jump, dito ho yan gagawin bukas ng umaga. At kaya yun nga, no? Sa araw na ito ginugo lamang sa mga laro ng lahi, no? Bombo Dennis, kung saan may mga naiwang laro pa, no? Sa mga oras na ito at nilahukan niya ng mga representante na nagmula pa sa iba't ibang mga rehiyon, formerly 17 regions at ngayon naging 19 regions na, no? At kasali na din ho dyan yung officiating officials, yun nga, no? Sa adin ni Sir Narciso. At bagamat laro ng lahi lang ang siyang highlights ngayong araw, Bombo Dennis, may mga preliminary games na ho tayong nakita at based din sa ating mga live streaming na kung saan ang mangilan-ngilan dito ay itong mga team sports kagaya na lamang ng basketball, football at volleyball, no? So ito elimination round pa lang po ito, Bombo Dennis, at yun nga ang majority ng ating mga sports ay bukas na ho yan gagawin, Bombo Dennis at mga kabombo. Bombo Dennis. Okay, Bombo Levi, interesado lang tayong malaman, ano, maghapon ba yung laro ng lahi? Dahil may mga gustong manood, gustong personal na matunghayan ito. So ano yan, sa kabuuan ng maghapong ito ay ito lamang yung mga events so far na isasagawa, Bombo Levi? Yes, tama ka dyan, Bombo Dennis. Actually, kaninang umaga, nag-umpisa ho yung first portion ng programa, 10 a.m., no, or alas 10 ng umaga, yung registration nila and followed by the speeches. At isa ho diyan si Assistant Secretary sa Education na si Francis Bringas. And after that, may mga speeches din, yung ibang mga officials, and lahat ng mga laro ng lahi at for example, itong mga kadang-kadang, itong mga patintero ay ngayong hapon ho yan gaganapin, no? Yun nga lang, hindi dito sa sports center ginaganap or gaganapin yung mga naiwang mga laro ng lahi natin, Bombo Dennis, at matapos ho yan alas 3 ng hapon, and from that time onwards yun na ho yung awarding ceremony nila. At yun nga, no, pagkatapos niyan hindi pa naman yan na mag-equal o tantamount into point system o yung sa medalya ho natin na, Bombo Dennis. So yun, ulitin ko, 3 p.m. matapos na yung laro ng lahi at awarding na pagkatapos ho niyan, Bombo Dennis. Okay, Bombo Levi, sige, at siguro makiki-update pa kami sa mga susunod na pagkakataon dyan sa venue ng Palarong Pambansa 2024 sa Cebu City. Thank you so much, Bombo Levi. Yun muna ang latest update direkta dito mismo sa lungsod ng Cebu, partikular dito sa Cebu City Sports Complex para sa Palarong Pambansa 2024 coverage ng Bombo Radio at Star FM. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa mga karagdagan pang balita, gagamitin daw sa paghahain ng kasong money laundering laban sa mga itinuturing na big bosses ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang mga dokumentong nakumpiska mula sa ni-raid na villa sa may Fontana Hot Spring Leisure Park sa Clark, Freeport, Pampanga. Ayon yan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Ang naturang villas nga ay pagmamay-ari umano ng mga bosses ng Zone
Yuan Technology Incorporated na sangkot sa mga iligal na operasyon at ni-raid noong buwan ng Marso na nasa likod lamang ng munisipyo ng Bamban, Tarlac. Ayon kay PAOK Undersecretary Gilbert Cruz, walang perang na-recover mula sa 19 na vaults na binuksan ng mga otoridad ng kanilang i-raid ang nasabing villas. Subalit nakuha ang ilang mga dokumento na naglalaman ng mahalagang impormasyon at makakatulong ng malaki para sa matagumpay na pag-uusig sa mga pinaghihinalaang boss ng Pogo. Isinagawa ng mga opisyal at operatiba nga mula sa PAOK, CIDG, Anti-Money Laundering Council at Department of Justice ang raid sa naturang mga property, sabisa na rin ang inilabas na order mula sa korte. Kabilang ang 3 villas sa 5 na ni-raid ng mga otoridad noong Hunyo 27 para isilbi ang search warrant na inisyu ng Malolos City Regional Trial Court Branch 81 para sa human trafficking at para hanapin ang mga pinaniniwalaang Pogo bosses na sina Liu Dong at Dawe. Kasama sa mga nasamsam ng mga otoridad mula sa mga vault ay bank documents. Kabilang nga ang isa na may laman pa na 5 million pesos deposit, mga pasaporte at mga VIP cards. Ayon nga sa PAOK official, napag-alaman na ginamit ang nasabing bank book hindi lamang para sa local transactions kundi maging sa mga transaksyon din sa labas ng bansa. Dako muna tayo dyan sa Senado mga kabombo. Yung liderato nga ng Senado ay umaasa na hindi na mauulit yung bangayan mismo sa plenaryo sa pagitan ng mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Yung Ethics Committee naman ay hawak na yung mga dokumento na isinumiti hinggil pa rin doon sa ethics complaint laban kay Senator Cayetano. May mga update si Bombo JC Galvez. Umaasa si Senate President Francis Chis Escudero na hindi na maulit muli ang nangyaring bangayan na Senador Alan Peter Cayetano at Senadora Nancy Binay habang nirerepaso ng komite ang ipinapatayong bagong gusali ng Senado. Sa pulong balitaan, sinabi ni Escudero na sana'y maligang pagiging kalmado ni Cayetano at Binay dahil ang pakay at layunin lamang kanya ng pagrepaso ay alamin at tiyakin ang gastusin at makahanap ng paraan kung paano ito mapabababa. Git pa ng liderato ng Senado, hindi na rin niya kailangan pang kausapin ng dalawa, gayong may tuturing ng mga veteranong mambabatas, si Binay at Cayetano, kaya't alam na rin nilang nararapat gawin. Nasa kamay naman na anya ni Senate Majority Leader Francis Tolentino bilang chairman ng Senate Committee on Ethics ang pagtalakay sa ethical complaint ni Binay, subalit tiyakaan niya siyang susubukin pa rin pagkasunduin ng dalawa. Yun nangyari noong nagdaang hearing, sana hindi na mangyari muli, sana manaig ang pagiging kalma sa panig at parte ng dalawa naming kasamahan dito sa Senado. Dahil ulitin ko, ang pakay at layunin nito ay simple lamang naman. Alamin at tiyakin na yung gastusin ay maayos, tama at maghanap ng paraan kung paano ito mapababa. Hindi na marahil siguro maglalabing 2 taon na si Senator Nancy dito sa Senado, maglalabing 5 taon na si Senator Alan dito sa Senado, mga veterano ng maituturing ang dalawang senador. At alam at nalalaman na nila kung anong dapat, nararapat at sana kung hanggang kaya, yung kayang iwasan. Ayon naman kay Tolentino, nakarating na sa kanyang ipinadalang ethical complaint ni Binay laban kay Cayetano ngunit hindi pa raw niya ito nababasa. Kinatigan din ni Tolentino ang naging pahayag ni Escudero na posibleng pagharapin at pagkasunduin ng dalawang senador ngunit kailangan muna raw na makumpleto ang komposisyon ng Ethics Committee. Sa ngayon kasi anya ay hindi pa kumpleto ang miyembro ng naturang komite kaya naman aayusin muna ito. Tama yung sinabi ni Senator Chis, pwede kong pagharapin yung dalawa, pero hayaan muna natin mabuo yung committee. I would want that conciliatory process perhaps done before the presence of all the committee members, hindi lang naman ako, because I will not act alone. So after that, kung walang mangyari, kung hindi kung ano man, saka palang papasok yung aalamin namin on the basis of a preliminary inquiry whether there is a substantial, credible evidence to merit the determination of the committee insofar as one, whether it has a jurisdiction
Two, whether it can proceed with a hearing based on the sworn complaint, the allegations, and testimonies that probably might be provided. Nakatakda namang ngayong araw ang ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Accounts hinggil yan sa pagripaso ng new Senate Building Project. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, nanawagan naman si Senator Risa Ontiveros, ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations Committee, na siyang dumirinig sa usapin may kinalaman sa issue ng Philippine Offshore Gaming Operators at yung kaso nitong si Bamban Tarlac suspended Mayor Alice Goo. Ayon kay Ontiveros, maaari pang kusang sumuko o humarap itong si suspended Mayor Goo upang hindi na lumala pa ang sitwasyon. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Senator Ontiveros at kasunod din ang tinig naman ni Senator Jinggoy Estrada. Therefore, I would like to move that we issue a warrant of arrest against Mayor Goo for her to attend the next hearing kung meron man. The chair rules to cite in contempt Alice Goo or Goo Huaping, and for her to issue the warrant of arrest as moved by the Senate President pro tempore. The chair also rules to cite in contempt Nancy Gamo and Dennis Cunanan. Additionally, the chair rules on the motion of Senator Sherwin to cite in contempt Wen Yi Lin, Siemen Leal Guo, Jiang Jung Guo, I hope I'm pronouncing his name correctly, and Sheila Leal Guo, Wesley Leal Guo, and invited resource person. For Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sunurang tinig po yan ni Senator Jinggoy Estrada at ni Senate Committee on Women, Children and Family Relations Committee Chair, Senator Risa Ontiveros, kaugnay pa rin sa pag-issue ng contempt order at kalaunan nga itong warrant para dito kay Mayor Alice Goo na suspindido ngayon mula dyan sa Bamban, Tarlac. Bombo International News. Ipinagutos ng Russia ang pag-aresto kay exiled opposition figure Yulia Navalnaya na inakusahan nga na nakikilahok daw sa extremist organization. Si Yulia Navalnaya nga ay ang may bahay ng yumaong si Alexei Navalny, ang pangunahing kritiko ni Russian leader Vladimir Putin na nasawi habang nakakulong sa Arctic prison noong buwan ng Pebrero. Inalmahan ni Navalnaya ang warrant laban sa kanya at sinabi sa isang statement na isang mamamatay tao at war criminal si Putin na siyang nararapat daw na nasa bilangguan. Pinabulaanan din ng grupo ng aktivista ang mga aligasyon laban sa kanya na nagdadawit sa kanya sa extremist group. Muli din niyang inakusahan si Putin na siyang sangkot daw sa pagkamatay ng kanyang nasawing asawa na si Alexei Navalny. Sa karagdagan pa nating balita, sinimula na ng Department of Labor and Employment ang profiling ng mga manggagawang Pilipino na maaaring maapektuhan sa posibleng pagsasara ng mga Philippine offshore gaming operators sa ating bansa. Yan ay kasunod ng pagbabahagi nga ng preparasyon ng naturang ahensya kasabay ng lumalawak na panawagan na tuluyan ng ipagbawal ang online offshore gaming dito sa Pilipinas. Una nang sinabi ng ahensya na hanggang 22,000 Filipino workers ang maaaring mawalan ng trabaho kung sakasakaling
maaprubahan ng pamahalaan ang total ban hinggil dito. Sa isinagawang profiling ng mga manggagawa sa mga nakalipas na araw ay tinitingnan dito yung employment status, skills ng mga manggagawa at ang posibleng alternatibong employment o trabaho at livelihood program na maaaring pasukan doon sa mga kababayan natin. Kasabay nga ng isinasagawang profiling ay tinitingnan din ng kanilang ahensya ang posibilidad ng pagbibigay sa kanila ng mas magandang oportunidad. Ito ay sa tulong na rin ng upskilling at retooling program ng pamahalaan. Ayon pa kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, kailangang pumasok sa transaksyon ang mga transition ang mga ito at hindi na hihintayin pa na mangyari ang total ban bago pa man kumilos ang kanilang tanggapan. Sa ibang balita naman, umabot sa 3,000 na concern o mga alalahanin ang natugunan na ng Department of Education sa pamamagitan ng DepEd TeleSafe Hotline. Ito ay mula noong ilunsad ang naturang helpline noong 2022. Kasabay na rin ang pag-upo noon ni outgoing Education Secretary at Vice President Sara Duterte. Sa ilalim ng Learners TeleSafe Contact Center Helpline, nagawa ng DepEd na tugunan ang iba't ibang mga alalahanin na idinulog sa kanila, katulad na lamang ng bullying, verbal abuse, harassment at iba pa. Samantala, tiniyak naman ni Vice President Sara na ang pagprotekta sa kapakanan at mga mag-aaral ay siyang mananatiling pangunahing prioridad ng kagawaran. Binigyang diin din ng outgoing secretary na maitalaga ang agaran at epesyenteng pagtugon sa mga banta at anumang alalahanin ng mga mag-aaral sa buong Pilipinas. Sa ilalim anya ng pamumuno ni Vice President Sara, naitatag ang Learning Rights and Protection Office sa ilalim ng kagawaran ng edukasyon. Isa itong unit na nagpoprotekta sa karapatan ng mga mag-aaral at tumutulong din sa kanilang mga alalahanin. Sa karagdagan pa nating balita, mga kabombo, na ilabas na ng Department of Budget and Management ang 91.8% ng kabuang budget yan ng Pilipinas para naman sa 2024. Ito ay batay na rin sa inilabas ng ahensya na data sa sarili nitong website na nagpapakita ng kabuang inilabas na pondo mula Enero hanggang nitong Hunyo at 30 ng taong kasalukuyan. Sa naturang data ay umaabot na sa 5.3 trillion pesos ang nagawang mailabas mula naman sa kabuang 5.77 trillion pesos na pambansang pondo para sa taong ito. Ang pinakamalaking parte ay ang naibigay sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa ilalim ng executive branch. Kasama ng pondong naibigay sa dalawang iba pang sangay, ito yung legislative o kongreso at judiciary, pati na yung mga constitutional offices. Ang mga inilabas na pondo, mga kabombo, sa ilalim yan ng special purpose funds ay umaabot naman sa 310 billion mahigit. Ito ay budgetary allocation para naman sa socio-economic purpose, katulad ng suporta sa mga government corporations, alokasyon sa contingent funds at National Disaster Risk Reduction and Management Fund, pension fund at maraming iba pa. Ang allotment release para naman sa automatic appropriations o yung pondo ng taunang inilalaan ay umaabot na po yan sa 1.39 na trilyon at ito ay kinabibilangan ng retirement at life insurance premium at iba pang requirements, national tax allotment at block grant at maraming iba pa. Sa ngayon ay may nalalabing balanse pa para sa 2024 budget, yung nasa 472.29 billion pesos na sa kasalukuyan ay pinoproseso na ng naturang tanggapan. Samantala, nanindigan naman itong si Congressman Rodante Marcoleta ng grupong Sagip o ng party list Sagip na mayroon siya mga hawak na ebidensya kaugnay ng kanyang naging expose itong nakalipas na araw, ukol naman doon sa pagkakasangkot umano ng opisyal ng Commission on Elections at ng Miro Systems na nakabase naman doon sa South Korea. May kinalaman ito sa paparating na 2025 midterm elections. Ayon kay Marcoleta, hawak niya ang ilang mga dokumento hinggil sa naturang usapin. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Congressman Rodante Marcoleta. Some reports coming to the office of this representation. Makikita po niya, ito po yung slide 1. Makikita niyo dito on the first column
is yung payment hubs. There are 4 countries involved in the payment hubs. Singapore, China, Hong Kong, Caribbean, and North America. There are total 18 banks and 49 number of accounts. Why do you need 49 offshore bank accounts? And take note, at least 2.1 million or more than 120 million are deposits made from Korean bank accounts between 22 June 2023 to 22 March 2024. What is the significance of this covering period? 22 June 2023 to 22 March 2024. I will show you 5 accounts originating mainly from Korea. You should note that Miru system is from South Korea. Bahagyan ang mga pahayag nitong si Congressman Rodante Marcoleta ng Sagip Party List, kaugnay pa rin ang kanilang expose dyan sa issue ng umano'y katiwalian at involvement ng ilang COMELEC officials. Samantala, kuha po tayo ng mga karagdagang report ang paghahanda daw sa seguridad sa paligid niya ng batasang pambansa para nga sa State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos nasa final stage na. Kaugnay niyan, may update si Bombo Kelly Cordero. Nasa final stage na ang mga paghahanda sa seguridad sa paligid ng batasang pambansa para sa nalalapit na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Hulyo 22. Tiniyak ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Gene Fajardo na wala silang namomonitor na anumang banta ngayon halos 2 linggo bago ang SONA. Pero hindi anya sila nagpapakampante at mas tututukan nila ang ilang araw bago ang ika-22 ng Hulyo na kung saan dito kadalasan nakakatanggap ng banta. Sa ngayon, nakasentro raw muna ang PNP sa mga nagbabalak magprotesta o rally sa naturang araw. We are on the process of finalizing. Pinal na po yung ating security template dahil taon-taon naman po ay talagang nagsasagawa po ng SONA. Meron na po tayo talagang standard security template. Kung meron man pong mga adjustment, ma'am, tayo na susundin, ma'am, ay yun lamang po doon sa mga darating na mga araw bago papalapit po yung SONA. May mga namomonitor po tayong mga banta sa seguridad. Magde-deploy naman ang Philippine National Police ng humigit kumulang 22,000 na kapulisan nationwide para sa SONA. Mula sa nasabing bilang, sinabi ni Fajardo na aabot sa 5 hanggang 6,000 pulis ang itatalaga sa paligid ng batasan. Nananawagan ng PNP sa publiko ng kanilang kooperasyon hinggil sa security preparations gaya ng mga isasarang daan para mas mapabilis ang daloy ng trapiko lalo na sa Commonwealth. Nanghingi na rin ng paumanhin si Fajardo kung magre-resulta ito ng inconvenience sa mga commuters. Magpag-cooperate lang po tayo at on the part of the PNP, asahan niyo po na tayo po ay maglalatag ng magandang seguridad para po sabay-sabay po natin panoorin po itong SONA ng ating Pangulo at maging ligtas po tayo habang tayo po ay nagbabiyahe. Ganyan pa man nilinaw ni Fajardo na ang tututukan ng pulisya ay ang seguridad sa labas ng batasang pambansa dahil ang mamamahala naman sa seguridad sa loob nito ay ang House of Representatives Sergeant at Arms at Presidential Security Group. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, wala umanong natatanggap na ulat si Armed Forces Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. kaugnay sa Russian corvette kasama ang Chinese warship na nagsasagawa ng joint military drills sa bahagi ng West Philippine Sea. Sinabi nga ni General Bronner na mahigpit nilang minomonitor ngayon ang mga aktibidad sa West Philippine Sea kasunod na rin ng ulat ng joint exercise ng Russia at China. Binigyang diin ng Chief of Staff na kanilang sisiguraduhin na ligtas ang Pilipinas sa ilalim ng international rule-based order. Una nang inihayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Bronner na magpapatuloy ang maritime patrol sa pinagtatulungang bahagi ng karagatan dahil sakop naman talaga ito ng exclusive economic zone ng Pilipinas, maging ang rotation and resupply mission ay magpapatuloy din dahil ang BRP Sierra Madre ay parte ng teritoryo ng Pilipinas. Kailanman ay hindi raw tatanggalin ng Pilipinas ang nasabing barko sa bahagi ng Ayungin Shoal dyan sa West Philippine Sea. Sisikapin din ng militar na hindi na mangyari ang insidente kahalintulad ng naitala noong Hunyo 17 ng taong kasalukuyan.
Samantala, tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy daw natutugunan ng gobyerno ang water security challenges upang masiguro na ang bawat Pilipino ay may akses sa sapat at malinis na tubig. Binigyang diin ng Pangulo na water is life. Ayon sa Pangulo, kailangan natin na magtayo ng mga multi-purpose dams upang matiyak ang sapat na supply ng tubig. Hindi lamang para sa pag-inom ng tubig kundi para na rin sa irigasyon, power generation, flood control, agriculture at sa mga teknolohiya na gagamitin pa natin sa hinaharap. Dahil dito nananawagan ang Pangulo sa mga stakeholder at mga dam operator sa buong Pilipinas na i-maximize ang paggamit ng kanilang mga facilities sa pamamagitan ng pag-integrate sa iba pang pwedeng gawin gaya na lamang ng generation of renewable energy upang makamit ang sustainable and energy efficient ng bansa at ipagpatuloy pa ang pagpapatupad ng mga innovative designs at mga inisyatiba na magdudulot ng balanse sa ating ecosystem laban yan sa ecological adversities. Anya, mataas ang demand sa tubig kaya mahalaga na maging wais sa paggamit nito. Nananawagan din ang Pangulo sa bawat Pilipino na tulungan ang gobyerno sa hakbang nito na mag-conserve ng tubig. Pinasinayaan nga ng Pangulo ang Upper Wawa Dam sa may probinsya po yan ng Rizal kaninang umaga na malaking tulong para mapanatili pa ang sapat na supply ng tubig. Kaugnay niyan, narito po ang bahagi ng payag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Delicate balance of our ecosystem and continue to reinforce our nation's resilience against ecological adversities. I also call on our stakeholders, particularly those operating other dams nationwide, to maximize the use of your facilities by integrating other uses for the captured water, such as for the generation of renewable energy. Let us work together in this endeavor to create a more sustainable and energy-efficient future for our nation. Water is a finite resource, while the demand for it is ever increasing. We need to use water wisely, as many times and for as many purposes as possible. We need to build more multi-purpose dams to ensure water supply, not only for drinking, but also for irrigation, power generation, flood control. Bahagi nga po yan ang payag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay pa rin sa wais po na pagkonserba ng tubig sa ating bansa kasabay ng pagpapasinaya nga ng Wawa Dam doon po yan sa may probinsya ng Rizal. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kinakailangan daw ng first aid facilities doon sa mga tourist destinations sa ating bansa at ito'y pangunahing itinutulak nga ng mga ahensya ng gobyerno, magkakatuwang ang Department of Tourism at ang Department of Transportation. Alamin natin ang iba pang detalye hinggil dyan sa ulat ni Bombo Joanna Martinez. Plano ng Department of Tourism na maglunsad ng Tourist First Aid, Airport Transit Tour at iba pang mga proyekto dito sa ating bansa. Ito ay ilan lamang sa mga inisyatiba na balak isakatuparan ng ahensya sa larangan ng turismo at ito raw ay kakaiba at hindi pa naisasagawa sa bansa kung kaya't ang nasabing proyektong ito ay tinuturing bilang kauna-unahan sa kasaysayan ng turismo ng Pilipinas. Ayon kay Department of Tourism National Capital Region, Regional Director Shirley Zabala Batin, layunin ng naturang Tourist First Aid Facility na makapagbigay ng agarang tulong medikal sa mga turista sa mga pangunahing lugar ng turismo sa Pilipinas. Kasabay nito ay inilahad din niya ang paglulunsad ng Airport Transit Tour dito nga sa ating bansa. Nagkaroon na kami actually ng benchmarking sa Incheon and Changi. We brought the DFA, the Bureau of Customs, Bureau of Immigration, PNP, Central Office, and DOT NCR went to these two major airports to see how they do their transit tours, and we're happy to announce that we'll be launching it soon. Hihintayin ko na lang yung schedule ni Secretary and of course our other partner agencies kung kailan natin to gagawin, but this is soon to be launched as promised by the Secretary last February. Sa kabilang banda, sinabi rin ni Batin na nag-i-invest din daw ang ahensya sa soft power at kabilang na nga rito ang pagsasagawa nila ng mga training sa 203,285 tourism frontliners na siyang sinasanay upang maipakita ang kagalingan ng mga Pilipino pagdating sa pagbibigay ng magandang serbisyo sa mga turista sa bansa. Bukod dito, layunin din ng nasabing training na mas mapabuti pa ang tourism services na nakaangkla naman sa pagkakakilala sa ating bansa
na nagpapakita ng katangian ng pagiging hospitable sa bawat bisita. Samantala, nasa 7,910 trained tourist police naman ang sumasailalim sa mga pagsasanay sa kanilang programa upang matiyak ng Department of Tourism ang kaligtasan at seguridad ng mga turista. Ang mga proyekto at programang ito ay sakop pa rin sa ilalim ng kanilang National Tourism Development Plan 2023 to 2028. Para sa Bombo Network News, Bombo Juana Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 19 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. At kagaya nga kanina ng naging balita ay may mga aligasyon sa ilang opisyal ng Commission on Elections. Ito, pasagutin natin ang Chairman ng Commission on Elections, COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa Bombo Radio Philippines. We are nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Unang-una, Mr. Chairman, reaction po ninyo doon sa naging expose nitong si Congressman Rodante Marcoleta ng Sagi Party List issue ng may malaking pera daw na napunta sa COMELEC officials hinggil dyan sa mga pinasok na deal ng Paul Badi, Mr. Chairman. Bombo Dennis, maraming salamat sa pagkakataon sa mga kababayan po natin. Alam niyo po, hindi po tayo nagulat doon sa naging press conference kahapon sapagkat alam na po natin yan, inilalako po yan, openly inilalako noong nakaraang linggo yung ganong klaseng impormasyon sa Senado at saka sa Kongreso upang kung merong isang mga miyembro man lang na kakagat doon, pwedeng mailantad kuno. Alam niyo po, yan po sinasabi, 49, Bombo Dennis, 49 bank accounts. Diyos ko po, mas mayaman pa pala ako mas madami pa akong accounts sa pinakamayaman tao sa Pilipinas. 49 foreign bank accounts. So yan po ay absolutely atin pong itinatanggi yan, dinideny po natin yan at ito po isang malisyoso at na paninira, demolition dyan po sa amin yan. Actually po, sunod-sunod po yan sa Bombo Dennis. May mga nagplan, ito po ay plan D na, plan D. Ang kasunod po nito, sasabihin ko na sa inyong programa, ay yung pong paninira naman sa aking mga kasamahan, ng mga commissioners. Meron na po sila nakahanda na white paper para dyan. At pagkatapos po niyan, ang susunod naman ay yung petition na papa-impeach daw po kami na lahat ng commissioners. So, kung mapapansin niyo po, ang isa lang po ang pakay dito ma-impluensyahan yung kaso na nasa Korte Suprema sa kasalukuyan. Siyempre nga naman, kung merong alingas-ngas, merong duda at sa kalinisan ng nangyaring procurement, di ba dapat ibaliwala yan? So, very obvious po ang purpose po dito. Okay. Mr. Chairman, dun sa press conference ni Congressman Marcoleta, wala pa hong mga binanggit na pangalan. Pero kayo ay may statement na hinggil po dito. So, bakit minarapat ng inyong panig na kayo mismong sumagot dito? Pwede naman na ang inaakusahan pala niya ay isa sa mga commissioners ng Paul Badi o kung sino man, Mr. Chairman. Unfair po kasi yon, Bombo Dennis, sa buong komisyon, lalo na po sa mga mararangal na kasamahan ko ng mga commissioners at saka mga directors. Official po pwede mapagbintangan ng lahat, number 1. Number 2, inako ko na sapagkat pangalan ko naman yung nandun sa umiikot na white paper na yun mismo ang mga binabasa po kahapon. So ano pa ba naman ang papaikot-ikutin pa natin kaysa magkaroon pa ng duda sa kredibilidad ng buong komisyon? Ako na po yan dahil ako naman po talaga nakalagay sa pangalan. At may kopya po ako noon, ng white paper na yun. At yun nga po yung ginamit ko para sa kaalaman ng mga kababayan bago siya nag-press conference sa ating pong National Bureau of Investigation. Nag-request po ako hingi ako ng tulong, may sulat po ako sa kanila na number 1, pinapaimbestigahan ko sino ba yung mga nasa likod nito. May mga binigay po ako mga personalidad sapagkat namomonitor ko naman po yung kilos nila lahat at alam ko naman po yung plano. Number 2, nagsabi na rin po ako baka pwedeng maka-inquire lahat yung mga naandyang accounts. Pakitingnan, meron naman tayong Interpol, meron naman tayong connect sa ibang bansa. Pakitingnan kung nag-i-exist talaga at kung aking bang pangalan yung mga accounts na yan. Nag-issue rin po ako ng waiver para po maging malaya ang pag-iimbestiga ng ating National Bureau of Investigation. In fact, ngayong araw na ito, mag-i-issue rin po ako ng affidavit of denial para under oath, para kung talagang nagsisinungaling ako, pwede nila akong idemanda ng perjury. At number 2, nag-issue rin po ako ng sworn waiver ng lahat ng accounts na yan kung talagang sa akin yan. At yan po isasabit ko rin sa NBI at sa Anti-Money Laundering Council ng ating bansa. Okay, Mr. Chairman, may tanong din ang akin pong katandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, with your question.
Okay. Chairman Garcia, meron na pong kopya pala kayo nito po nga sinasabi ni Representative Marcoleta na 49 foreign accounts. Sa tingin po ba ninyo, sino po yung nasa likod po nito? Grupo po yan at may malaki po. Basta sa mga susunod, ayaw ko po i-preempt ang ating National Bureau of Investigation. Napakarangal naman po ng ahensya niyan, kaya sadya na lang tayo dumulog. Pero isipin niyo, Miss, ikaw, tayong lahat, kayo pong lahat na nakikinig, pwede pong mabiktima ng mga gantong klaseng fake news, mga gantong klaseng paninira. Para po naman nakakalungkot, na sobra po ako nalulungkot bilang isang abogado, na maakusahan ka, dudungisan ang iyong karangalan sa isang unverified. Wala man lang pong, hindi pa pala nakikita, hindi pa pala natitingnan. Bakit kinakailangan i-announce ka agad kahit po kayo sa media? Pag may na-receive kayong isang talaga namang balita na pwedeng magbigay ng pangalan sa iyo, hindi po ba kina-counter-check nyo, bine-verify? Because that's the ethic of your profession. Ito po unverified. Tapos an official of the COMELEC, kaya po, sinabi ko na po, ako yun. Dahil ako yun nakalagay sa white paper na yun. COMELEC Chairman Garcia, panawagan na lamang po siguro ninyo sa publiko ukol po dito sa inyong ginagawa ding paghahanda para nga po sa 2025 midterm elections. Focus lang po tayo sa ating ginagawa, lalo na po na ang 2025 ay super election year. First time na may kasabay ang Bangsamoro parliamentary election at saka ang national and local elections. Pagkatapos ay 5 buwan lang ay meron na tayong barangay and SK elections. So yun po yung mga alingas-ngas na ito ay ang madudulot nito ay yung pong lituhin tayo at saka hindi tayo mag-focus sa ating ginagawa. Hindi po mangyayari yan. Number 2 po, lahat at ng aspeto, proseso na ginagawa natin, alam niyo po yan, nire-report natin, nilalahad natin sa publiko upang merong participation ng publiko, lalo na sa media. Binibigay po natin ng mga impormasyon sapagkat dapat po ang number 1 talaga na prinsipyo sa isang pamamahala sa publiko ay ang transparency, accountability. Yan naman po yung sinumpaan natin. And therefore, asahan niyo po, lagi at lagi kaming kukonsulta sa sambayanan at lagi namin ilalahad kung ano mang nangyayari. Ayan. With that, maraming salamat Mr. Chairman sa pagsagot dito sa aming mga katanungan, lalo na yung may kinalaman dyan sa naging mga pahayag ni Congressman Marcoleta. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin ang pinuno ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia. May kinalaman doon sa mga expose kahapon ni Congressman Marcoleta na limpak-limpak daw na pera yung involved at may mga napakaraming offshore bank accounts na sinasabi, mga kabombo, mga Kastar Nation. Samantala, sa atin munang mga provincial reports. Bombo Police Report. Ang susunod na palabas, mga kabombo, ay maselan. Pasintabi mo muna doon sa mga bata, lalo na mga nakikinig ngayong tanghali po na ito, dahil 55 anyos na ginang, labis daw ang pagsisisi matapos niyang putulin yung ari ng kanyang mister dyan sa Baguio City. O ano nga bang kahihinatnan itong kaso po na ito? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Baguio. Labis ang pagsisisi ngayon ng 55 anyos na ginang matapos niyang putulin ang ari ng kanyang 58 anyos na mister gamit ang kutsilyo sa Balinbin, Irisan, Baguio City kamakailan lamang. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ng suspect na sumama umano ang kanyang loob nang bigkasin ng kanyang asawa ang pangalan ng kanyang kabit na nagtulak sa kanya upang gawin ang nasabing krimen. Idinagdag pa ng suspect na madalas umano niyang marinig ang pagbigas ng kanyang mister sa pangalan ng kanyang kabit habang sila ay nakatulog. Ayon pa sa suspect, hindi lang pangangaliwa ang inabot niya sa piling ng kanyang asawa dahil nabubugbog pa umano ito kaya nagsampa siya ng reklamo laban sa kanyang asawa pero agad din niya itong iniurong. Nagsisisi po ako pero nagawa ko na po kasi sa sama ng loob ko. Siniseryoso na yung kasi niya yung pagbababae niya tapos nararamdaman ko may iba na siya sa akin. Pag pumupunta ako sa kanila, binubugbog ako, pinapalayas ako yung mga damit ko. Tinatapon niya doon sa may kanal. At saka bukang bibig niya sa akin yung babae pag kakaringan kami, ganun. Tapos sabi niya, mas maganda pa daw yung ugali yung isa, ganun. Hanggang sa palaging ganun ang palagi ang ginagawa kang nag-decide ako na umuwi ng Baguio. Mas bira na lang siya pumupunta dito sa akin kung saan nasasaktan din ako. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Police Major Harriet Bulsho, spokesperson ng Baguio City Police Office, lumitaw na selos ang naging motibo ng suspect para gawin niya ang naturang krimen.
Katatapos po nilang mag-inuman na mag-asawa at nasa loob na po sila ng kwarto bandang hapon upang magtalik po sana. Nasa akto na po sila sana ng pagtatalik. Ayun, nagkaroon siya ng pagkakataon na hawakan po at yun nga ang nangyari na. Nailigtas naman ang biktima sa panganib matapos sumailalim sa surgery kung saan naibalik ang kanyang ari. Sa kasalukuyan ay nagpapagaling na ito sa pagamutan. Nakakulong naman ngayon ang suspect at haharap ito sa kasong paglabag sa Article 262 ng Revised Penal Code o ang mutilation at posibleng makukulong ito ng hanggang 30 taon. Samantala, nagbigay naman ang suspect ng mensahe kung saan hinihiling niya ang kapatawaran ng kaniyang mister. Humingi po ng tawad sa kanya, ma'am, na patawarin na niya ako. Magpatawaran din kami. Pero kung yan ang gusto niya, ma'am, pero hindi na akong ikakaso sa kanya. Kasi may mga ebidensya rin ako dito na binubugbog ako dito. Pero ayoko na po dapat ungkatin niya, basta. Sana po mapatawad niya ako ng asawa ko. Nagawa ko na sa sobrang pagmamahal ko sa kanya. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Baguio para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Karasakiatan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, malawakang pagbaha doon po may Sarangani Province naranasan dahil po yan sa pag-apaw ng ilog, dulot na rin ng malakas na buhos ng ulan. Marami ding kabahayan ang pinasok na ng tubig baha. Kaugnay ng report na yan, alamin natin kasalukuyang sitwasyon sa pag-uulat ng Bombo Radio Jensen. Patuloy ang Damage Assessment and Needs Analysis o DANA para sa mga naapektuhan ng malawakang pagbaha sa taapat na barangay sa bayan ng Alabel, Sarangani Province. Kahapon ang nakaranas ng matinding buhos ng ulan na nagresulta ng flash flood lalo na sa Purocogonal sa Barangay Poblasyon, Barangay Kawas at Highway ng Barangay Ladola. Nagkaroon din ng landslide sa Bla sa Barangay Pag-asa. Nagsasagawa na ngayon ang rescue operation ang Alabel Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRMO kasama ang Police Regional Office 12th Sarangani Provincial Mobile Force Company, Philippine Coast Guard Alabel Substation at iba pang ahensya ng gobyerno tulad ng patuloy na pagsusubaybay sa mga ilog at iba pang lugar na madaling bahain. Mayroon ding mga opisyal at rumesponde mula sa barangay upang tumulong sa pagsagip at paglikas sa mga residente mula sa mga tahanan na inano ng tubig baha, maging sa mga motorista na naapektuhan rin ng flash flood. Pinaalalahanan ni Jorome Balmediano, tagapagsalita ng Office of Civil Defense Region 12, ang lahat ng Disaster Risk Reduction and Management Council sa bawat lungsod at probinsya na laging maganda at i-alerto ang kanilang mamamayan sa mga inaasahang masamang panahon. You can experience, as we have already experienced few days ago, kahit na kahapon nga nagkaroon tayo ng mga pag-ulan, nakakaranas tayo ng light to moderate rains, makaka-experience tayo in some areas in Region 12 na posible din pong makapag-cause ng flooding or landslide incidents sa ating mga area. But because of that po, in-intensify din po natin ang ating paghahanda na lahat ng ahensya, lahat ng miyembro ng Regional Green Council natin ay makapaghanda. Yan ang balita mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Declaro para sa the number 1 and most trusted radio network country, Bombo Radio Philippines. Basta Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mamaya may mga update tayo mula dyan sa Sinangdo. Samantala ito muna, yung balita natin, si Mayor Jerry Treñas ng Iloilo ay nagbabala doon sa mga empleyado at mga opisyal ng Iloilo City Hall na nagsisilbi raw na protektor ng mga illegal aliens sa kanilang lungsod. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Nagbabala si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa mga empleyado o opisyal ng Iloilo City Hall na nagsisilbi o manong protektora ng mga illegal aliens sa lungsod.
Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Treñas, sinabi nito na hindi niya sasantuhin ang mga empleyado o opisyal na mapapatunayang nasa likod ng pagpasok ng mga illegal immigrants, lalo na ang mga undocumented na Chinese nationals. Wala anyang silbi ang paghihigpit kung mayroong korap sa Iloilo City Hall na patuloy na natatapalan ng pera para makapasok ng walang sagabal ang mga undocumented na Chinese na nagsasagawa ng mga illegal na aktibidad sa lungsod. Ito ay kasunod na rin ng mga ulat na dumarami ang mga illegal immigrants sa Iloilo City kung saan nakatira ang mga ito sa mga exclusive subdivisions at mayroong pang mga mamahaling sasakyan. Ayon kay Treñas, dapat din namang maigpit ang Bureau of Immigration sa pagpasok ng mga Chinese sa lungsod. Nilinaw naman ng alkalde na welcome naman sa lungsod ang mga Chinese na may kaukulang dokumento at nagnanais na magnegosyo. Chinese nationals cannot own land in the Philippines. So if at all nga may mga Chinese nationals, these are houses owned by Filipino citizens. Ang LEEO, ang OBO, kag ang City Health, may mga visitorial powers na sila. So they will make use of all their visitorial powers to ensure na wala pogo. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Breaking News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa kalalabas lamang na impormasyon ay pinangalanan nitong si Philippine Amusement and Gaming Corporation head Alejandro Tenco ang inisyal na sinabi niya dati na merong dating cabinet official na naglalabi para doon sa mga illegal pogo operators dito sa ating bansa, at ngayon ay tinukoy nga nitong si Tenco si dating presidential spokesman Harry Roque bilang siya raw ang naging personalidad na nagkakaroon ng lobbying kaugnay doon sa mga illegal pogo operators na nais mag-operate dito sa ating bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako na tayo sa atin pong pag-iimbita sa ating mga taga-subaybay para po sa mga latest information. Mari po ninyong matunghayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. At kahit kayo ay nasa iba't ibang lugar sa buong bansa o buong mundo man, meron po tayong Bombo mobile application na mari po ninyong i-download sa inyong mga smartphones at presto! Pwede na po kayong sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Meron din tayong YouTube channel, mayroong TikTok channel at ganoon din sa ating Facebook Live programs. Para ho sa mga taga-subaybay natin, lalo na dyan sa rehiyon ng Mindanao, maaari po ninyong matunghayan ang mga Cebuano-speaking na kababayan po natin dyan sa Mindanao para po sa inyo. Mga programa ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Doon naman sa mga ibig makasubaybay sa mga Ilonggo-speaking programs, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Kabombo ka-Star Nation, bago tayo magtapos, inaanyayan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Oratio Imperata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient
obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Una na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kung madumduman nyo pa sa damlag lang sa aton sining ma-plastar diri ang interview kay Department of Public Works and Highways Regional Office 6 Director Sunny Boy Oropel. Ako sa diin banwa nagapangayo sa iya si City Administrator Melchor Tan sang updated nga status sang mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo, particularmente ang 7 ka mga proyekto nga ginapahayag delayed ang construction. Nakatigayon nga makakuha sa kopya ang Bombo Radio Iloilo sining sulat nagikan sa kay Iloilo City District Engineering Office OIC Director, or OIC District Engineer rather, Engineer Roy Pakanan. Kag sa nasambit sining sulat nga ginadress para sa kay Director Sunny Boy Oropel, diri nakapagkit mga biyan Department of Public Works and Highways, Iloilo City District Engineering Office. July 5 ang pitsa. Memorandum for Sunny Boy Oropel, Regional Director, Department of Public Works and Highways, Regional Office 6, Western Visayas. Subject, response to memorandum dated July 2, 2024, issued by the Office of the Regional Director. Subot silingon nga for the sake of transparency kag sa pagsabat man sa ginapangayo sa talatapan ni Iloilo City Administrator Melchor Tan, naghimo sa communication sa memorandum si Director Oropel sa talatapan ni Iloilo City District Engineering Office District Engineer Roy Pakanan. Subject, response to memorandum dated July 2, 2024 by the Office of the Regional Director. As the OIC Engineer of Iloilo City District Engineering Office, we respond to the memorandum dated 2 July 2024, anent the letter of Mr. Melchor Tan, City Administrator, City Government Unit of Iloilo, seeking clarification whether the following project has been accomplished and or started, namely Project ID and the project title, Barangay Concepcion City Proper Multipurpose Project, Santa Filomena Arevalo Multipurpose Building, Mandurriao Market, Sports Complex Halandoni Memorial High School, Tansa Esperanza Multipurpose Building, Balantang Multipurpose Building, Katilingban Multipurpose Building. For clarity of the above-mentioned projects, we were procured and implemented by this office, the status of which will be discussed as follow to wit. Pasahon ko ang letter ni Sabata sa memorandum ni District Engineer Roy Pakanan. Una diri, Barangay Concepcion City Proper Multipurpose Project. The phase 1 of the construction of multipurpose building, construction of the multipurpose building evacuation facility, City Proper, Iloilo City was completed on April 2 or on April 8, 2024. Barangay Concepcion City Proper Multipurpose Project ni amo ni nakabutang phase 1 na kumpleto sadtong Abril 8 tuig 2024. Santa Filomena Arevalo Multipurpose Building, Phase 1 of the construction of multipurpose building, construction rehabilitation of multipurpose building, Barangay
Santa Filomena Arevalo, Iloilo City was completed on February 10, 2024, while the Phase 2 is yet to be funded. Pagapunduhan pa lang, pero ang Phase 1 completed na sa February 10, 2024. Mandurriao Public Market. Ang Phase 1 sang construction sa multipurpose building, construction rehabilitation multipurpose building, public market has already been completed on June 20, 2022. On the other hand, Phase 2 of the said project is now 94.96% complete as of May 31, 2024. Notwithstanding the complete submission of the requirements for building permit, the same is pending before the Office of the Building Official, which is under the Office of the City Mayor. Sa aton sining mga kamumbo, Butsilingon, nakasubmit na sila sang mga requirements for building permit sa opisina sang Office of the Building Official, no? Pero pending pa sa gihapon, kag santo diri iya sa remarks sa Mandurriao Public Market na pending sa opisina sang Office of the Building Official nga sa idalom sang Office of the City Mayor. Ikapat, Sports Complex, Halandoni Memorial High School. With reference to Phase 2 of the construction of multipurpose building construction completion, multipurpose facility, Halandoni Memorial National High School, Sports Center. Kinakita to? Sports Center, Iloilo City is already completed last April 3, 2024, while the Phase 3 of the same is suspended. The application for building permit is likewise pending before the Office of the Building Official, which is under the Office of the City Mayor. Next, Tansa Esperanza Multipurpose Building. Relative to the construction of multipurpose building, evacuation facility, Barangay Esperanza in Iloilo City, Phase 1 of the said project was completed last March 11, 2023, while Phase 2 of the same is suspended, the resumption of which is subject to the approval of the building permit pending before the Office of the Building Official of Iloilo City Hall. Again, nakabutang diri, again, the same is under the Office of the City Mayor. Ikaanom, Balantang Multipurpose Building. In matter of the construction of multipurpose building, Haro District Health Center, Haro, Iloilo City, Phase 1, 2, and 3 of the same are all suspended as of February 26, 2024, January 10, 2024, April 18, 2024, respectively. Compliance with the requirements for the application of building permit were adhered by the contractor and awaiting approval of the building permit of the Office of the Building Official of the Iloilo City Hall to resume construction operation. Katilingban Multipurpose Building. Lastly, the construction of multipurpose building in Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City, Phase 1 is already completed. As of April 30, 2022, the Phase 2 of the same, however, is suspended as of May 10, 2024, caused by dependency of the issuance of the building permit by the Office of the Building Official of Iloilo City Hall. With regards to the applications of the building permits, we are determining the applicability of Section 9, Republic Act 1103, otherwise known as the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, in relation to the Citizens Character or Citizens Charter of the Office of the Building Official of the Iloilo City Hall, including the administrative and penal sanction as provided by said law and the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. The delay of the issuance of the said permits has deprived the public of the benefits of the project and caused undue damage to the government.
We reiterate that this office is devoted in delivering efficient and effective governance or government service for the general welfare of the Ilonggos. The success of our projects will only be made possible through the cooperation and prompt action between our office and all other related government agencies and offices. Rest assured, this office is committed to uphold the values of public service, integrity, professionalism, and excellence in every aspect of our work. I trust that this response provides clarity on the matters outlined in the letter for the love of public service. Signed, Roy C. Pakanan, OIC, District Engineer. So, sa report diri iya or sa reply ni District Engineer Roy Pakanan sa aton sini nga mga kabombo, no? Why yes ang delay? Kung ang letter lang ni Engineer Pakanan aton sini nga basihan kag sandig man iya sa ila sini nga pag-update man sa estado sa mga proyekto, partikularmente ining 7 ka mga proyekto under sa ila sini iya nga talatapan. Now, makapila ka beses nga na-mention sa reply sa memo ni RD Oropel nga nakasumiter na sila sa mga nagakaigo sini iya nga permits, katulad abisang building permit. O galing kay pending sa gyapon sa opisina sang Office of the Building Official. Kag clarify man, ginsugpon nga ang Office of the Building Official is under the Office of the City Mayor. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. So, tingwaan taman diri nga makwa ang side sang ubo sang Office of the Building Official. Kag lakip na sila diri ang side man sang alkalde. Sa aton sini nga matag palamati kay kun ang Iloilo City District Engineering Office lang yung pambalon, sandig sa ilaya, why sang delay? No? On track ang construction sa mga multi-purpose building gani. Ang problema lang, iti pending ang ila sini nga building permit. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, di kon nga na pending ang building permit sa Office of the Building Official, tibase karon ko ng building official may mga nakita man nga mga kakulangan pagid or kung ano man dira iya nga requirements abi, no? Sa aton sini nga matag palamati, that is why nga we are trying our best nga maka-reach out man sa Office of the Building Official and of course kasubong man sa kay Mayor Jerry Treñas para nga maplastar naton ini. Kay in the first place sa aton sini mga kabombo, ang city administrator mo nagpangayo sa nasambit sining status update sa sining mga proyekto, no? Di ara naman karon nakatag na sa status update sa aton sining mga kabombo. Now, luyag taman pamatian ang bahin karon sang city government, no? Sa bahin sang Office of the Building Official and of course sa kay Mayor Jerry Treñas. Kay kumadumduman ta pa sa aton sining mga kabombo gin pauntat ini ni Mayor Jerry Treñas ining 7 ka mga proyekto, no? Nga ang nagapatigayon sinemong Iloilo City District Engineering Office, no? Ang nagpatigayon sini mga proyekto way sang liwan kundi si Lone District Congresswoman Jam Baronda, no? Sa aton sini nga mga kabombo kay manti delayed kuno ining mga proyekto, no? Lantaon ta sa aton sini mga kabombo. I'm pretty sure nga may mga nagakigo man sini iyang mambal naton mga rason man sa bahin karon iya sa ubo kag ni Mayor Jerry Treñas, no? Kun nga amo sini karon ang payag man sa bahin sa Iloilo City District Engineering Office. Isa pa gid sa mga dapat naton dumdumon nga si Engineer Roy Pakanan ang gin-deklarar, no? Ang persona non grata ni Mayor Jerry Treñas pinagi sa iya sining executive order kag nagpagwa man sang resolution ang Iloilo City Council nga ideklarar siya si Engineer Roy Pakanan as persona non grata.
Sa aton sini nga mga kabombo, proti dako ini karon niya dako man ini karon niya nga bahin para sa City District Engineering Office kiti sandig sa ila sila nga pagpatpat diri banwa, no? Documented in a black and white, way kuno sang delay, no? Kag ginatudlo nila balik sa bahin sang city government, no? Kun nga napurnada ining mga proyekto. 15 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Update naman kita bis politika. May pila ka mga pangalan nga nagagwa kag daw kasubong nga nagapangaluyag kay Governor Arthur Toto Defensor Jr. Agod nga iya sining nga mangin running mate. Ngay ara man yang ang gobernador ang nagapangaluyag. Sa ginalantaw yang ati mangin running mate niya. Pero ang latest diri kuno do ang nagapangaluyag iya kay Gov Toto do mo masupog kag do gin baton na kuno gin sabat na ni Gov Toto na baton niya na bala or gin sabat ya kag nabatian na sa nagapangaluyag sa iya nga mangin running mate ya nga mangin vice gobernador ya ang matamis nga uo sang gobernador. Abe, check karon nato ang follow-up report kaupo naman sa kay Bombo Lindsay Bade. Bombo Lin, sa report na please come in. Nagbisita Bombo Cham dari sa may Iloilo Provincial Capital, specifically sa Office of the Governor, ang mag-asawa nga sanday miagaw Mayor Richard Garin kag First District of Iloilo Representative Janet Garin kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So bumulangin lamang nga aga pero ti ang ginistoryahan dari ginathag dari no sang mag-asawa ngang ilaya pagpakikistorya kay Governor Defensor hindi natuhoy sa running mate ni Governor Toto sa pagka-vice gobernador ang ila dali nga ginistoryahan Bombo Cham no, kay Congresswoman na Janet Garin amo ang alliances kay bangod nati syempre si Governor Toto ang regional chair sa Partido Federal na Pilipinas kag tinagpakig-alyansa naman ang Lakas CMD Bombo Cham sa nasambit nga partido. So ang duhano ka mag-asawa Lakas CMD ini sila miyembro ini sila sa Lakas CMD rason sang ila pagpag-istorya kay Governor Toto kag ila to maging pahayag ngati gin diga dari no ni Congresswoman Janet Garin kung sino ya ang mangin mangin linyada sa First District of Iloilo, especially sa Banwasang Oton, sa Banwasang Tigbawan, sa Tubungan, sa Gimbal, sa Miagao kag sa San Joaquin amuman sa may Banwasang Igbaras. Pero ang natuhoy sa pagka-vice gobernador kay siyempre nagagwa man rin pangalan ni Representative Garin Bombo Cham nga ti magapadalagan as Vice Governor. Wala darigin confirm sa ato no ni Congresswoman Janet Garin kung may ara gid man bala sa pamilya nila or nakaistorya abi sa kay Governor Toto or gin offer abi no nga ti isa sa pamilya niya, isa sa miyembro sa ilang pamilya magapadalagan for Vice Governor. Ang gin istorya lang gid diri ni Congresswoman Janet Garin kag ni Mayor Garin nga ti sila ya magabuligay man sa kung sino man ang mapilian sang partido sang alyansa nga mga magapadlagan bala as senator sa 2025 elections kasi magabuligay lang sila sa kung ano man ang mga mangin proyekto sang administrasyon. Pahayag man rin ni Congresswoman Janet Garin nga tinakaistorya gid man siya natuhoy sa pagka-vice gobernador kag tiamo to gani si Mayor Karina Flores ang una ya dari nga gin endorso kay Governor Defensor o galing kay do nagpamalibad na bala si Mayor Karina Flores or anay Mayor Karina Flores na magpadalagan as Vice Governor bangod man sa katakuon sang probinsya sang Iloilo. So hindi iya pagid makumpirma kung magahalin sa iya nga pamilya ang pagpadalagan pero tandaan tama nagigad lamang no nga mga diri sinimana na kaistorya man kita kay Congresswoman Janet Garin kati hambalya patugani nga ti base siya man ang mapadlagan as Vice Governor kag tigin hambalya kag intuad man niya nga isa sa mga miyembro sa pamilya Garin ang mapadlagan as Vice Governor pero tisubong sunod sa iya istoryahan pa especially sa mga leaders no sa bahin niya sang First District of Iloilo kag sang ila mismo nga pamilya. Yari bala ato nanay pamatian ang nanging pahayag dari ni Congresswoman Janet Garin. Digin man lang namo kay may alliance ang Lakas kag Partido Federal. So, ang sa First District na mga local candidates, mayor, vice mayor down, di puro gabay Lakas, tapos ma-reiterate sila kang pagsumpa kang Lakas. Tapos ang second man,
gin-appraise ko lang siya sa San Joaquin Hospital. So, kay i-operate siya, portion kang WBMC. Tapos ang may portion gabay na nga old RHU. So i-rehabilitate man. So muna iyang buwa. Tapos ang hospital gabay across in sa loob na nila. So muna namang put siya anong mga history, anong tanan. Yes, ang lakas sa PFP, so may chance nga open ang line nga maghalin sa inyo ang maging Vice Governor ni Gov. Ay, depende na iya sa, una depende na iya kay Gov. Second, depende man na iya sa kung anong istoryahan na ikang partido. Pero sa pag-visit ko kay Gov, wala na istoryahan ang possible ninyo na pag-updanay sa Philippines. At iyang pag-updanay from governor, congressman, down dyan man. Tapos naistoryahan man per town sino mga kandidato. O, tapos nagstoryahan na man kami kung sa national bala. O na mabinuligay lang, no? Kung let's say sinong amon senatorial candidates, di mabinuligay lang. So pareho man kami kahulatan na Paging Vice Governor. Na-mention mo last interview yung isa sa inyo ang magkapadalagan Vice Governor. Na-mention ko sa iya to yung kay Mayor Karina na daw base nga daw hindi madalagan as Vice Gov. Kagti ginalantaw nila yati ang nagakonsulta siya sa mga leaders niya. So either ara sa district or kung dira sa walang pamanon. Pero mo na ang balko nga daw hindi na siya magdalagan vice. So with this decision ng former Mayor Karina and yung dalagan vice, what's the plan of the Garito? Istoryahan, paliwan, kagti syempre ang buwa na yan. Makonsulta man kami sa mga congressmen. Tapos after na yan, gahulat man kami kung ano yan, ano ni Gov. Dapat yan, Bombotsam, ananging pahayag ni Representative Janet Garin. Ginpakigamutan man naton si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. agod natin makumpirma kung bala amulang gid man na ang ginistoryahan kagiti wala na din ni istoryahan ang natuhoy sa running mate niya kag ginpahayag diri no sang gobernador ngati wala gid man na istoryahan Bombotsam ang pagka-vice gobernador or sino abi dira no nga ginendorso sang pamilya Garin kaya pahayag diri niya kung sino man niya Bombotsam no ang mapilian sang partido niya sa Partido Federal ng Pilipinas nati mangin running mate ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. amo na iyano ang batunon kag ti-akseptaron sang gobernador kay ti kadamo man kuno nga abi sa mga pangalan bala Bombotsam nga tinagaguruwa ka mapadlagan as Vice Governor. So subong niya wala pagid kuno bisan pa nga tatlo na lang kabulan ang nabilin antes ang filing sa certificate of candidacy. Yari ba lang duga nga pahayag or ang pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. We talked about the developing alliances. Ang partido nila, because our congresswoman now is with the Lakas and so is the mayor. Ang aton nga partido, the Partido Federal is as an alliance with Lakas. So, amo na ang aton nga isa sa mga ginsugilan na naton. And again, from the Partido Federal, we are waiting kung ano man ang dynamics sa mga alliances natin. Because may committee dinaya ang partido to iron out the dynamics sa local. Kabla kung local, no? Damong kandidato, damong partido, and how do we negotiate or navigate through the alliances and the nuances nga matabo. So, ulato nato rin nakiti atindiron rin na sang aton nga partido kaupod sa aton mga kaalyansa at the national level. So, si Congresswoman Garin at si Mayor Garin Kagina nagambal sila nga ang Vice Governor madlagan sila. Wala nato na sugilanon na pa. Because right now, Mayor Richard Garin is the mayor of Miagao. And the natural direction is, like me, being an incumbent, is to run for re-election. So kung sino yung pilion sa partido, well, ako again, ang pinaka-reasonably, ang logical para sa aton, if I will run for re-election, I will choose a running mate. Madalagan man ina sa idalom sang aton nga partido. Huwag pa na naton ma-tinder, huwag pa matagaan siya.
Nabatian na nanging pahayag Bombot Sam ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Matandaan man Bombot Sam no ngati magluwas no sa nagagwa man nga mga pangalan sa nga pamilya or isa sa pamilya garin ang magapadlagan as Vice Governor kagwa man ring pangalan ni Iloilo 5th District Representative Raul Boboy Tupas nga magapadalagan man as Vice Governor. Amo man na pangalan to ganino ni Iloilo 2nd District Representative Michael Guriseta kag ni Iloilo 4th District Board Member Domingo Oso Jr. So depende na kung sino sa ila ang maupod diri sa aton diri nga gobernador diri sa probinsya sa Iloilo nga mangin running mate para sa 2025 elections Bombot Sam. All right, kiti kun lang taon nimo Bombolinsi. Ang una-una gini nga nagtunog ang pangalan si 2nd District Representative Mike Guriseta mo. Yes, Bombot Sam. Gini ngalan niya ang una-una sini nga naglupok gid nga posible siya ang running mate ni Gov kay masami sila nga gaupod ni Gov. Amo gani Bombot Sam pero do kun natawo naton subong do wala man niya galibot si Kong Mike abi sa bilog nga probinsya kundi na dula. Oo, lang sa district. Basi sako lang si Kong Mike. Oh, amo gani Bombot Sam dra lang gid sa abi visible da sa may 2nd District Bombot Sam do hindi naton siya makita sa iban nga banwa or iban nga distrito diri sa probinsya sang Iloilo. So possible hindi man siya siguro Bombot Sama. Ikaduwa nga nangin matunog sini nga pangalan si 4th District Board Member Domeng Totomeng Uso. Amo gid kiti last term niya na malang. Ginakabig to ni Gov gani nga anong term ganito ni Gov nalipat ako? Nalipat man ko Bombot Sam. O do maayo siya bala nga upod daw. Maayo siya nga partner abi do mo sina. Amo gani. Kiti ano mo veteran board member? Amo gid Bombot Sam kagati bisan si board member Oso man ano man siya willing man siya Bombot Sam magpadlagan as vice governor sang province ina kun ano gid man siya abi no mangin running mate gid man siya ni Governor Toto Bombot Sam. Okay. Pag tunog sa ngalan ni board member Toto Meng Uso gwa man ang pangalan dayon sang mga garin sa 1st District kay Miagao Mayor Richard Garin ugaling kiti kun lang taon ta bago lang daga mayor gani alang-alang bayaan niya dayon na Bombolinsi. Amo gid pero correct Bombot Sam pero halin mismo ya kay Congresswoman Janet Garin nagligad nga pag interview naton sa iya bali pag ani nga tiba si siya man kuno Bombot Sam ang mapadlagan as vice governor sang province. Tikon siya ang magpadlagan vice governor sa nga province laban-laban ni damo niya ang may mga representative material pa man from the Garin family kung matabok abi Bombolinsi. Kaya ang bata nila nga si Rica, di ba matunog yang pangalan niya madlagan 1st District Board Member? Yes, oo. Duwa sila ni ni board member Joanne Herminanda. But lately, nakakuha sang atensyon sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo ang kasubong reconciliation, hindi man nato matawag nga reconciliation pero ang pag-ayuhay sang pagtamdanay ni Sara Mayor Jan Aying kag ni 5th District Congressman Raul Boboy Tupas kay di bla sa una matunog man to ang pangalan ni 5th District Congressman Tupas nga magapadlagan na mayor sa Sara pero matapos nga mag-circulate ining laragway nga daw nagatingob sila kag daw isa lang sila ganito sa isa kapag tipon-tipon diri kag do mambal nato na ano ba Vice Governor si 5th District Congressman Raul Boboy Tupas. Amo man na gani Bombot Sam kay pag-interview yan naton sa iya duha dari ka mga diri ginapilian or choices ni Congressman Boboy Tupas. It's either nga ma-mayor siya sang Sara or ma-vice governor siya sang probinsya sang Iloilo. Ma-mayor lang siya sang Sara Bombot Sam kung wala sang reconciliation or hindi sila yapi magtamdanay ni Mayor John Aying pero kung may lang sang reconciliation hindi siya magpadlagan as mayor mapadlagan siya vice governor. Pero kita na tungopon sila nagakapi-kapi kag gatipon-tipon na to sila Bombo
Lindsay, di man malayo nga basi kung nagmayuhay ng duwa. Anyway, bantayan tayo ni Bombolins kay apat ka pangalan na nagagwa dire ti sinuayhan ang magin running mate ni Gov. Kung sa gugma pa, kung sa gugma na ipabla ti may ara naman sang kulukursunada na naguro si Gubtuto, pero ti ginahulat siya pang basbas ang iya sining mga ginikanan. Amo nabla ko nagapanguliyag ka Bombo Lindsay, ti siyempre ang ginikanan mo amo na ang partido, why man na sila iya sang kagustuhan nga lain sa imo, kayuhan man lang ti sila mismo dumiara man dira sang diber sa pagpili. Do mo man subong sa kay Gubtuto, Bombolens. Yes, oo. Insakto gid na Bombot Sam basta nga timihara na gid man idigaya na lang ni guro or sa publiko yan na lang kung lapit na lang gid ang filing sa Certificate of Candidacy Bombot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Officially wala pa kay hambali Gubtuto iya niya ti hulaton ta kung sino ang pilion sa ngaton siniya nga partido. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga daw halos tanan sini nga partido mayara sang alyansa karon sa Partido Federal ng Pilipinas. Among ruling party sa karon, among ang partido sang administrasyon karon. So dako gini nga bahin dire kay ginarespitar man sang gobernador bilang regional chairman sang Partido Federal ng Pilipinas. Sinya ti hulaton ta kung anong desisyon sang partido. Pero ti siyempre ining mga napanglawag naton nga pangalan nga First District Congresswoman Janet Garin or Biagao Mayor Richard Garin. Now, 4th District Board Member Toto Ming Uso, 5th District Congressman Raul Buboy Topas. At nagadipindi kuno sa partido sa Gyapon nga among desisyon kung sinugin man ang mangin running mate ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. 32 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Iban sininga mga balita kang informasyon, hindi na naton matatapan itugyan ta sa iban sinima News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa Block Time program nga City Hall in Action. Kaupo naman sa kay former board member Manny Galyar. Si Bombot Shama Blancover nagabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 7 to 13, 2024. The Crayons Band is set to unleash their great selection of pop songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Hulyo 13, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Laptolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man bala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat ukon ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag. Nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis ukon whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Indi man malain ang magloan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kon salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kon tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausal sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bango. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. City Hall in Action. Mga balita at impormasyon direkta sa Iloilo City Hall sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas. City Hall in Action. Upod sa inyong alagad, former board member Manny Galyar. Sa Launa 42. Mayong hapon sa ato sa mga kauturan diri sa Bilog ng Western Visayas. Kamusta kamo? Sa 180 ka mga barangay diri syudad sing Iloilo. Kamusta kamo tanan mga suke naton sa kanginan. Maulanon na ato sining tsimpo. Subong hapon mga kabayanan kagamalin kay na sangaga. Maulan-ulan sa bagay ti. Halin pa di sa nagligad nga adlaw ang pagulan-ulan diri sa ato sining palibot. Kag pirte ang panag-oob kakilat sa tion sang kagabihon mga kabayanan. Kag sa mga kauturan naton halong kitagid bawa ang mga latada nga may mga sulod nga tubig pangulaon gid kay manti masami kon magulan mga kabayanan amo ni ang balatian nga dingge masado ka delikado nga balatian ini mga kabayanan kinahanglan kun da may sintomas ang dingge hindi na magpaligoy-ligoy hindi na magpa-arotarsar magpakonsulta sa gilayon sa aton sini nga doktor sa mga kabanuan andira magkadto sa inyo sini mga health centers
sa mga district hospitals kag mo man diri sa syudad sang Iloilo kadamo sa mga private doctors kag public hospitals diri sa syudad sang Iloilo sa sining pamalatian nga dengue mga kabayanan. Pero unahan to gid ang dipinsa sa ato sini palibot ang matinlo nga palibot mga kabayanan. Amo ni ang tingwan gid ni Mayor Jerry Triñas kay ginahilo gid ang mga pumuluyo diri syudad sa Iloilo ang pagpaninlo sa aton sini nga palibot. Panilhig kag iban pa dira mga kabayanan. Ilabi na gid sa tion niya sa nga Sabado. No, ginahabi gid ang tanan nga mga pumuluyo kag subong man mga barangay officials nga mag paninlo sa palibot sa aton sini mga puluyan para nga awayon naton nini ang ining ginatawag nga dengue fever mga kabayanan. Kinagtan sang lamok, kagat sang lamok nga masyado ka dalitan nga klase sang lamok. Sa piyak yang kabayan mga kabayanan, subong yang adlaw Merkules nga edisyon sa aton sini palatuntunan. Way kita sang nagligad nga Lunes, pero subong yang adlaw nga Merkules, padayon kita mga kabayanan diri sa aton sini palatuntunan ang City Hall in action. Kag sa masunod nga semana balik kita sa aton nga regular program Lunes nga adlaw. Kag buwas mga kabayanan Huwebes regular program mga 9:30 kita buwas diri sa aton sini palatuntunan ang City Hall in action. Subong yung adlaw mga kabayanan sa aton nagipayag Merkules nga edisyon sa aton sini palatuntunan pizza gis na sang bulan sang Hulyo. Kadali lang sa mga inadlaw mga kabayanan. Padayon ang kauswagan sang syudad sang Iloilo. Litas continue to rise syudad sang Iloilo. Upod kay Inday Raisa Triñas. Rise and shine. Inday Raisa Triñas ang masunod nga congresswoman diri sa syudad sang Iloilo mga kabayanan. Tuway na sang pagdua-dua ang masunod nga congressman naton diri syudad sang Iloilo si Inday Raisa Triñas. Kay manti ang iya sini ang ginapalibugan lang kung ang paano ang kayuhan sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Wala sing kadyang-kadyang ang mga panakot mga kabayanan. Ang paghimanwa ni Inday Raisa Triñas na training sa insakto gid siya ni Mayor Jerry Triñas. Dugay na aran sa City Hall. Congressman pa si Congressman Triñas. Aran na siya nagabulig mga kabayanan sa pagpalakat diri sa syudad sang Iloilo. Liminigid sa tiyon sang pandemic sa COVID. Diri sa aton mga kabayanan, nagabulig na siya preparar sa mga pagkaon sa mga kauturan naton diri sa syudad sang Iloilo mga kabayanan. How much more kon mag congresswoman agad si Inday Raisa Triñas mga kabayanan. Sa piyak yang kabayan mabatian magita kamalantaw kita subong sa online media platform sang Bombo Radio Iloilo, sa Facebook Live sang Bombo Radio YouTube channel kag Bombo Radio mobile application mga kabayanan. Sa dili gid lamang madugay mangin ka po naton ang duha ka mga barangay kapitan nga si punong barangay Elfren Sinayo sang barangay Don Esteban distrito sang Lapos kag sumuman si punong barangay Joby Navales sang barangay Rizal Palapala 2 City proper mga kabayanan. Sa ilang pagpasalamat kay Mayor Jerry Triñas, kay Inday Raisa Triñas, kay Miguel Triñas nga ginbulig nila sa ila sini nga barangay. In fact, hindi lang amuning nga mga barangay mga kabayanan ang gintagaan halos tanan nga barangay ang ginatagaan gid sa Talupangod sa mga pamilya Triñas mga kabayanan. Agod nga ti mangin manuswagon kita tanan. Amo niya ang estilo, amo niya ang tatak mga kabayanan sang liderato, amo na yung brand sang leadership ni Mayor Jerry Triñas. Aran na sa atong linya si punong barangay Sinayo Elfren. Abi ko anay gani Efren punong barangay Elfren Sinayo sang barangay Don Esteban. Ilo kapitan, good afternoon. Live ko subong sa Bombo Radio Iloilo kapitan. Good afternoon liwat sir. Dayon mo gusto na kayo mo bundumani dyan sa tagpalamati sa mo numero 1 nga programa kung ito ang City Hall in Action.
nagpakikangot kita sa imo kay mante gusto naton mag hinunanon sa imo sining barangay. Kamusta ang imo sining barangay, Kapitan? Sa matutod lang na Bumbumane, ako si punong barangay Pensinayo, kaukod kang barangay council, SP council, kag pumuluyo sa barangay Dunisaban, nakapakita, kag baskog ang pag-suporta sa liderato sa aton pinalangga mamay na si Mayor Jerry Treñas na mo namin material na namin may naswagon ang syudad sa Iloilo sa subong nga mga tinuod. Ay, si. So, palabuton. Aha. Madamo nga mga bulig proyekto nga ginhatag ni Mayor Jerry Treñas kag subong man ni Dayra sa Treñas, Kapitan. Sa mga proyekto nga ginatag ni Mayor, dako gid ang pagpasalamat ko on behalf sa mga pumuluyo sa akong barangay. Una, ang royal assistance, financial assistance, hospital assistance, scholarship, kag mga projects na ginatag ni Mayor kanay sa mga cover gym, ang akong ang daycare, may ako sa buong project. Tapos ang akong barangay hall, may project man ko nga ginatag sa Mayor, ang akong dalan. Inatanan sa ginapasalamatan ko on behalf sa akong pumuluyo, kag labi na gid yung Dayra isa na sang wala pa daw mapadlaga ni saya gani since 2020 COVID time. Nagahulag niya si Dayra isa. Kag mo inagambala ko bisan maginano Team Uswag sikap sinayo kag ang akong nga council. So na mo true intro, no? Treñas kamo dara, no? Mayor Jerry Treñas, Congresswoman Inday Reza Treñas, Kapitan. Kalaway man na Bumbumane nga mayor mo si Mayor, tapos si Inday Reza kabayan mo. Dako ina mabulig Inday Reza. Mangin katuwang isa ni Mayor sa kauswagan sa barangay, kag sa siyudad sa Iloilo. Hindi natin makita, na mapili ko ta sa uban, kung ara nang nakita ka, na partner sila sa para nga mapauswan ka makataway ang atong siyudad. Aha. So dapat giman gali nga magapungko gid bilang Congresswoman si Inday Reza Treñas, Kapitan. Dapat gid nga si Inday Reza ang magpungko nga Congresswoman kay para mangin katuwang sang amay sang siyudad upod sang district sa konsehalis na nag-upod sa Timuswan. Aha. By the way, Kapitan, mamangkot kita sa imo. Mga pilang butante sa imo sining barangay? Sa nagligad sa election time, 2,807. As of now, siguro kay may registration, pagdamo ka ni Malay na nagsalaylo, mga 3,000 plus. Hindi ko pa makuha na determina na mayo, pero ako nga rough estimate na. Kaya wala pa kasi may ginawiyatan nga master list ang final sa registration. Aha. So kadamo, gali kadako galing barangay ng imo ning Don Esteban ngani, no? Upod mo ang mga barangay kagawad mo da. Tanan-tanan nawagin na si naglisa. Sa subong may isa nga nagplan, may isa nga nagsipak. Ay, may nagsihay. May nagpisik. May nagliyay. Okay. Ate, sige lang. Pabayi lang siya da, no? Total, isama lang siya da, no? Kag, ano ang imo sinipaglantaw, pagtantyar sa mga pumuluyo dira sa Barangay Don Esteban, mag-3,000 abi. Ano ang imo paglantaw sinada sa paabot nga eleksyon, Kapitan? Sa matutuod niya, ang mga pumuluyo diya, ginatanaw nila ang kauswagan sa barangay labi na bitang siyudad. So ina nga bitang nakita nila pagi kay Mayor na himo ina. So how much more kung nakapagid si Inday Reza. So dapat pinang-encourage ko niya na binigyan namon si Inday Reza. City Hall in action. So, bisan na ginano, Inday Reza gid, no? Doon naman ta sang pamangkot sa imo, Kapitan, no? Ara gid handa ang inyong pagsuportar kay Dayra Reza kag siguro ti bilong nga pumuluyo dira
pila na ka porsyento sir mabilin sa piakda, kapitan? Sa matutod lang na bumbumani, kung isipon ka, nakita man siyang pumuluyo kung anong ginapangayo nila kay Mayor. Ano ang ginaprovide ni Mayor? Arat kanan ginahatang ni Mayor, ginahatang sa syudad. Kung dahil sa wala pa gani ka pisto, dako na ang kontribusyon niya nga nabulig sa COVID time. Amo ina. Anong kung isipon ka pumuluyo, sang COVID, ang ginimo ni Inday Raisada para sa pumuluyo, mga pag-prepara sa pagkaon? Oo, luwas pa din siyang ang pagkakita niya Inday Raisada lang na ginaamo, maragid ang pumuluyo, ginakantuan niya, kung ano mga problema, ginaprovidean niya. City Hall in action. So, sulog lamang gali, no? Hindi pa siya, wala pa siya mapilian. Ara na siya, naghahinon na noon sa mga pumuluyo dira, sa Rizal, sa may Don Esteban Lapos. Amo na kun nga ang hindi ka kamuya magbulag sa kay Inday Raisaga gali dira. Sa matutod lang Bumbumani, sa umpisa ko lang, nag-declare na ko yan ang akong ginasuportahan bilang punong barangay. Team Uswag, sa pagpunguna sa natin pinalangga ng Mayor, kung sabihin, amo ang naghimo sa kauswagan at kadayon na kauswagan sa siyudad sa Iloilo na nagatatat, nagaulikid sa mga pumuluyo, sa mga kinahanglanon. Amo man na Inday Raisa sa nakita ko nga iya panatasan na wala ka plastikan. Tuod na klase tao. So sa ang ginapangabay ko gid, kag ginakuan ko gid sa pumuluyo ko sa barangay, sa masunod na eleksyon, Inday Raisa Treñas for Congresswoman. Aha. So, sili mo daw ay ka plastikan, no? Nga ang iban to daw medyo pula plastic. Okay. Opinion ko na nila. Oo. Okay. Kap, kabalo ko nga ti, ara ka sa malayong lugar. Ginamit dito si Nona. Ano ka sa mga ginamit lang na nalan? Okay, sige. Oo. General na yan. Okay. Okay, Kap, daw naman ta pangkotse mo, basi may dugang ka pa, Kapitan Sinayos, ang Barrio Obrero, ang Don Esteban? Sa mga pumuluyo ko nga nagpamati subong. Ang ako niya na pag-istorya kagang ini nga interview, matudto biniya naton. Wala iniya binayadan o kung wala ako yagin na sugo o kung ano. Ang ako niya mambal sa mga pumuluyo ko. Ang ako niya na ginasuportahan Team Uswag, Ma'am Raisa Treñas for Congresswoman, Mayor Jerry Treñas, Vice Mayor Jico Johnson, kadang 12 ka mga city councilors na nagaupod para sa kauswagan, paagi sa amay sa syudad sa Iloilo ni Mayor Jerry Treñas. So sa mga pumuluyo ko, kapangabay din ako, updingin niyo ako para sa kadayon na kauswagan sa ating barangay. Salamat, Gid, Kapitan Elfren Sinayos ang Don Esteban. Thank you, Gid. At salamat man, sir, sa imo numero 1 nga programa ko sa City Hall in Action. Maraming salamat. City Hall in Action. Inyo nabatian mga kabiyanan si Punong Barangay Elfren Sinayo. Bangod mga kabiyanan sang madamo nga bulig. Madamo nga mga proyekto ang ginhatag ni Mayor Jerry Treñas. Kag sumungman ang bulig sa ila. Ara sa likod si Inday Raisa Treñas kay Mayor Jerry Treñas. Bisan halin pa sang una, sang congressman si Mayor Treñas, ara gid sa likod si Inday Raisa nga nagabulig pati gayon para sa kayuhan sang pumuluyo dira sa barangay Don Esteban. Kag tanan nga mga barangay sa 180 ka barangay diri syudad sa Iloilo. Kag tiging payag ni punong barangay Elfren Sinayo sang COVID time, especially si Inday Raisa ragid, no? Nagahinon na nun sa mga tao. Sa tanan nga mga kinanglanon, di ka ba nun mga kamusto sa kubin, di tagagwa? Pigado ang mga buhi? Jutayan na ito mga puto tikoy ang syudad sa Iloilo. In fact, hindi man ang syudad sa Iloilo. Halos bilog nga kalibutan. Bisan Amerika sa ito, puto-puto na gani. Hindi kagwa ang tao mo. Bangod sa kubit, nadlok ang tao mga kabayanan. So,
ini mga kabiyanan, bisan sa COVID, pagani, si Inday Raisa, nagsugal. Nagsugal. Sang iya kaugalingon mga kabiyanan, para gid lamang sa kayuhan, sa mga pumuluyo, diri sa syudad, sang Iloilo. Ti much more, kon congressman, congresswoman, si Inday Raisa, ting iba niya din. Ano ginimo nyo? Nag-upload pa nago? Pulo pungko, pulo pamati, kaya pulo pa uli, kaya pulo pa duding. Amo wala nang ginimo sa iban, no? So islanta mga kabiyanan, sang matadong ang ibutang naton sa Kongreso. Si Inday Raisa Triñas. Sigihan nyo lang ibada. Sigihan nyo lang sulod sa baylihan da. Kaya ang baylihan nga niyate. Amo ginahin nyo nga uyon sa public service. Hindi amo na ang public service. Amo tuntun nga public service mga kabiyanan. Amo iya ang pagbulig sa kayuhan para sa mga tao mga kabiyanan. Hindi nga bulubunggo ang imo sining lawas tarutaw-taw ka dira kung ano pa dira nga mga kalagaw-lagaw kundi inda damo lang na iya gadyang-gadyang amo na iya ang uyon sing iban. Dali lang sa piyak yang kabayan mga kabiyanan ari sa aton nga linya si punong barangay Jovi Navales sang barangay Rizal Palapala 2 City Proper. Dugang hanta na karon mga kabiyanan diri sa aton sini panatutunan. Ako mo daon tanay sini matinon si punong barangay Jovi Navales sang barangay Rizal Palapala 2 City Proper. Kapitan, good afternoon. Live ka sa Bombo Radio. Kap. Yes sir, mayong hapon din sa tanang nagpalamati sang Bombo Radio, no? Sila binagit sa imo sir, mayong hapon. Kamusta ang barangay Rizal Palapala 2? Sir? Kamusta ka mo dira sa barangay Rizal Palapala 2? Sa subong, masiling aton nga medyo matauhay, malinong, kaga naglimpyo ng aton nga palibot. Naglimpyo na, no? Bangod mga kabiyanan sa executive order karon ni Mayor Triñas nga dapat ang mga pumuluyo mag-ugyon gid sa pagpanglimpyo sa ato sining palibot ilban na gid subong sa tiyon sang maulanon kay manti ang COVID ang dingge grabe gid kapitan. Yes sir, amo ginatutukan naton subong about sa drainage system tungod nga para nga magalikaw kita sa mga lamok kinanglan ang aton nga drainage system tayo yun nga magadaloy pakadto sa baybay. Kamusta ang bulig ni Mayor Triñas kay ni Inday Raisa Triñas dira sa imo nga barangay? So far sa subong ang pagbulig sang aton pinalangga nga mayor kag sang aton incoming congresswoman Inday Raisa Triñas subong man sang aton konsilor nga si Miguel Triñas, no? Yara gid wala gid nagapabaya sa amon barangay. I see. So aragi sila sa tiyon, no? Sang aragi sila na nagabulig sa inyo sining barangay. Nano nga project ang nabutang dira ni Mayor Triñas dira sa inyong barangay, kapitan? Yes sir. Ang unang project nga ginbutang niya amo ina ang daycare center. Daga ang sa babaw kay babaw dalo minato story na Ang sa babaw imuon na dira nga anong ginatawag sila naton nga library, no? Ate, timing gina kay manti sa dalom di care center, mga kabataan na nag-eskwela, kag sa ibabaw ni makabasa sila da sa mga libro da kun ano da nga mga balasawan na kapitan. Yes sir. Mga ano pagid, may ara pagid? So sa subong may incoming project dira si Mayor Triñas nga muina ang aton nga isa pagit sa building. Amo nang gitawag naton nga multi-purpose building. Atim namin na, no? Multi-purpose building, no? Pwede man ng evacuation center, tanan na ang halampangan, kung ano da, multi-purpose, no? Madamo ang mga magamit mo sinang building, no? So, multi-purpose building, pagay moon, ina siya naton, butangan naton sa health center, no? Health center, imoon, ina siya nga, kung ano pa dira ang nagakalain-lain nga mga
masarang naton nga trabaho isuporta ipagserbisyo sa pumuluyo. Aha. Now, baka to kita sa patag sang politika, no? Kamusta ang inyo pagsuportar dira kay Inday Raisa, kay Mayor Triñas, kag sa tanan mga grupo ya kay kagawad Miguel Triñas, kag sa tanan mga grupo ya, Kapitan? Sa subong yara gid nagasuporta, no? Kaga ginatingwaan ginamon nga mangin madinalagon gid tungod sa ginpakita man nga suporta sa amon barangay. Ang tanan nga pagsuporta ginahatag kung anong pangayoon namon ara man dayon nga ginahatag sa amon. Kung namo ay kakapin kakulang si Mayor Triñas sa inyo, no? Now, sa imo nga mga barangay kaunsiyal, kung mga kaunsilors mo, barangay kagawad, kamusta? May nagpisik daw ay? May ara yun man sir isa. Isa man, namo man to sa Don Esteban, may singay gid man, nga muna, no? Mga pila ka bilog ang imo butante da, Kapitan? Actually, sa nakita na kong subong, ang aton nga mga registered voters is 2,200. Sa subong pa lang, away pa matapos ang registration? Wala pa matapos, kaga sige pa siguro parehistro sa iban nga pumuluyo naton. Approximately, abe, kung matapos na ini, mga pilayan mo dugang da? Dira na damadlagan, siguro mga 1,250. Masyado ko na mo nagalin na da, no? Imo nga butante da, no? Doy naman magot sa imo. Basig may ara ka pa nga iambal sa mga kauturan naton sa syudad kang Iloilo. Ilabinigay dira sa imong barangay, sa Barangay Rizal Palapala, City proper, Kapitan Joby Nabali, sir. Go ahead, sir. Sa aton, no, nga mapinalangga nga pumuluyo sa Barangay Rizal Palapala, Sunto, aton gid taga-suportahan ang hampang pang aton pinalangga nga Mayor Jerry Triñas, Inday Raisa Triñas, sa pagka-kongresuman, si Miguel Triñas sa pagka-councilor. So, amo lang naga-suporta gid ako sa dako sa aton mga pinalangga nga politiko. Nga nagabulig gid sa aton, wala sang kapin kagulang. Nga kung aton palapitan, wala nagarungo kundi nagahando. Ay si. Katapusan nga pa magot sa imo, Kap, kung subong abeng eleksyon, kamusta? Dako ang laban. Dako, no? Dako ang laban. Kaya nakita man sang aton mga pinalangga nga pumuluyo kung paano magbulig ang aton nga mayor, ang aton incoming congresswoman, ang aton konsyal. I see. Okay, salamat gid, Kapitan. Basig may ambal ka pa. Amo lang yun na siguro, sir. Madamo gid nga salamat. Kag mayo nga pon gid sa tanan, ilabi na gid sa mga pinalangga namon nga pumuluyo sa Barangay Rizal Palapala, Sunto, sa palibot sa syudad sang Iloilo, na nabuligan man sa aton pinalangga nga mayor. Madamo nga salamat kag mayong hapon gid sa inyo nga tanan. Inyo nabatian mga kabiyanan ng tingog ang aton nga interview sa kay punong barangay Joby Nabales, kag kay punong barangay Elfren Sinayo, taga Don Esteban, taga Rizal Palapala 2, kag nagatagid sang dako nga suportar sa kay Inday Raisa Triñas, kay Mayor Triñas, kay Miguel Triñas, kag sa tanan nga grupo ni Mayor Triñas, no? Tiyang ibanda din. Doay gini batiang kung sino mo po nila da, no? Doay gini batiang ko na din sila. Budlay bala. Harkirin lang ka mo. Mga muna kay ti ang tanan nga mga barangay officials da pinakabilog lang naglisa. Pero sabi sa Don Esteban, isa naglisa, sa Rizal Palapala, isa man naglisa, ambot, kung ano mabtan sa kiban sinay, no? Lataw tani, no? Kaya dugay-dugay pa man, dugay pang filing, sang COC, mga 3 pagkabulan ng nabilin mga kabiyanan. Ang balanta na dugang pagid, sa abot nga mga inadlaw, diri sa aton sini nga palatuntunan. Kagambalanta man mga kabiyanan, kung may timpo pagkita karon, sa tak na ng alas 12:08, sa sinim alas 2:08, sinim mo tinon mga kabiyanan, ang ining mga overstaying foreign national diri sa syudad sa Iloilo.
hindi lang yan ang mga Chinese, kundi kadamo sa mga foreign national dire, mga Bombay. Ay sus, grabe man eh. Ang negosyo sa Bombay, mga kabiyanan, pautang. Diri sa palibot, siyudad sa Iloilo. Kag, iba pagin nga mga negosyo nga gindala sa mga Bombay, diri sa siyudad sa Iloilo. In fact, hindi lang ni siyudad sa Iloilo. Ang Bombay, sa alo sa bilog nga Pilipinas, mga kabiyanan. Kaya mga Korean rin, damo man, mga Koreano, damo man, mga estudyante, mga Koreano, mga kabiyanan. Tigin na isa-isa ni sila subong, kung wala overstaying sila, kung hindi, nagpangabay si Mayor Triñas sa Bureau of Immigration nga usisaon sing Mayo kung sino mga overstaying dire. Kaya pagkatapos, kung sino ang malawig na, sumobra na, nga nag-stay dire, papaulio na to sa ila. Kaginapandaman ni Mayor Triñas kung sino mada ang mga basi kung may nagatulay-tulay da sa Iloilo City Hall, may Hurigara da, may naga-ulo amigo da, nga taga City Hall, sa sining ibang mga Chinese, mga Bombay, kag Koreano, sining Mayor Triñas, goodbye City Hall. Ang balata na karon sa dili ilang mga madugay, kag sa piyak yung kabayan, mga kabiyanan, may kang tanan, sa Uswag, Uswag Scholarship Program, mga kabiyanan. Ini nga Uswag Scholarship Program, mga kabiyanan, iya ini ni Mayor Jerry Triñas. Humalin pa ini sa 2010, no? Nga tuig, mga kabiyanan. Ara na ni, ang amo na ni nga programa ni Mayor Jerry Triñas. Kag subong, upo na sila kani Inday Raisa Triñas, kag ni Kagawad Miguel Triñas sa pagpatigayon, sa paeskwela sa mga kabataan sa kuliyo nga libre, mga kabiyanan. Subong ang Uswag Scholars naka-graduate na sa college, subong ito gamak mo nga maalam, mga kabataan 29 ka mga cum laudes, 29 tanan ka mga cum laudes, 29 tanan ka mga Latin words cum laudes. Botsi nga nun, nga cum laudes kaw, linatin ina, mga kabiyanan. With honor, ikaw sa college nimo, mga kabiyanan. Kag 21 pagid ka mga magna cum laudes. Wow, grabe ba? Mga maalam, iman ng kabataan kag dapat paiskulahon gini, nga mga kabataan. Total of 142 Uswag Scholars graduated from college. Subong nga tuig, mga kabiyanan. Pila nga suma total sini? 27,389 ka mga students ang nakabel sa sining Uswag Scholarship Program, mga kabiyanan, since 2010, mga kabiyanan. Isa ini kadako nga proyekto, mga kabiyanan, nga gipatigayon ni Inday Raisa Triñas, ni Mayor Jerry Triñas, nga matagaan sang maayo nga puturo ang aton sining mga kabataan. Tilaton mo bala sa aton ni payag, kung di ka mag-eskwela bala, ano matabo sa imo? Kumplikado ka subong, puko ka blada, hindi ka bala mag-eskwela, lataon ta, kung na matabo dira, kung mag-uswag mga buhay mo, amo gid lang ni ang kapital na to tanan-tanan. Ang ining pag-eskwela, mga kabiyanan, kinanglan hingalitan ta ini ang ining programa ni Inday Raisa Triñas kag ni Mayor Jerry Triñas, ang ining scholarship program, mga kabiyanan. Ang balanta na dugang diri sa ato ni palatutunan daw lang alang ipanahon ta kag ang ining ginadayaw naton, mga kabiyanan, ang mga personnel sa Iloilo City Slaughter House nga nagsulubra sila iya sa ila sining target, mga kabiyanan. Grabe ang kita sa Iloilo Slaughter House sa ila sining economic program, mga kabiyanan. Dira sa may Iloilo Slaughter House kag sa Central Market, Supermarket, kag sa Iloilo Terminal Market. Ang balanta na, mga kabiyanan, buwas kadlaw, buwas sa aga, kita na kita diri sa ato sining palatutunan kag subong man manginikaw po naton, buwas kadlaw man, si Inday Raisa Triñas, ang aton masunod nga congresswoman diri sa siyudad sa Iloilo. Let us continue to rise, siyudad sa Iloilo, mga kabiyanan. Shine and rise, rise and shine, Inday Raisa Triñas, mga kabiyanan. Mabuhay ka, Inday Raisa Triñas, ang aton masunod nga congresswoman diri sa siyudad sa Iloilo.
Si Inday Raisa Triñas. Alang na gina atong panahon diri sa aton sini palatutunan. Way nagta sa nagakaigo nga panahon. Kag standby sa masunod nga public affairs program sa Bombo Radio. Kag kita buwas mga kabiyanan. Alas 8, alas 9:30 diri sa Bombo Radio sa aton sini palatutunan City Hall in Action. Ini ang iyong lagad si former board member Manny Galyar ay shall return mayon mayadayan gid ngapon kaninyong nga tanan. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for July 7 to 13, 2024. The Crayons Band is set to unleash their great selection of pop songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Hulyo 13, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living.
Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basaha gid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Wednesday na kita. Kumusta naman ang buhay-buhay natin dyan? Buhay na buhay pa ba? Or medyo ginatuyo na, gapaloy-paloy ng energy. Anyway, I hope you're all doing great and doing good sa mga stories nyo ha? Nga mga very exciting stories. Waiting kami diri sa kahapon lamang program. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can send your stories nga ginsulat ninyo sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hindi ta na pagpadugayon, ari na aton nga ambahanan para sa inyo from Henry Alburo. I'd like to welcome you all diri sa KLP with the song Ang Pangarap Mo'y Naghihintay Sa'yo. Good afternoon, this is Tita Regine. Rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo namang sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kay hirap mang abutin ng nais mong marating, malalim man ang suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan,
Yes, keep on dreaming and reaching out for those dreams. Ang pangarap mo ay naghihintay sa iyo by Henry Alburo. It is now 29 minutes after 2 o'clock. Again, this is Tita Regine. Yari kita sa ating first story para sa sininga hapon. May 5th letter diri sa aton si Rico sa 2nd District. Dear Tita Regine. Hello, Tita Regine. Maayong hapon sa imo ko sa mga KLP listeners. Tita, bag-o ko pa malubong ini nga istorya sa limot, gusto ko nga i-share anay ini sa imo. Kag sa mga fellow KLP letter senders and listeners, ang experience ko sa madulom kag makitid nga alagyan sa uma. Bata pa ako sa tunga time, kag tama pa kagamay. Uso sa to ang mga alumni homecoming, may ari diri, may ara dito, and that was year 2008. Si nanay, ginpaentra ni siya sa mga classmates ni tatay bilang proxy kay patay na si tatay. Tapos, ginpili nila siya bilang ma-represent sa Mr. and Miss Alumni sang ilang nga batch. Di kay haba ng hair man ni si Mother Earth. Tinapasagot siya nga mag-entra. Ako nga bata, syempre, do piso man ako, kundiin ako nanay, didto man ako. That time, tita, may nag-uli diri sa amon nga paryente namon. Nag-work ini siya as babysitter sa Quezon City. Siguro, ma-attend man ito siya sa alumni, mga kaedad kagka-playmate ni siya na day eldest sang una. So, because kinahidlaw sila nga magbarkada, magtililipon, nagtagay-tagay sila sa balay. Sang hapon na, mga hubog na sila, pati na si eldest. Siling nila nga magbarkada, malagaw sila sa baryo. That time, tita, wala si nanay sa balay, kaya nagpangita sang dress para sa Miss Alumni. So, nagsunod na lang ako sa ila nga magpabaryo. So almost half na ang napanaw namon, tita, on the way sa baryo. Hindi malikawan, nga may sunluganay sa dalan. Ako nga magamay, tita. Ginhakwat ako ni eldest. Ang ulo ko nakatuon sa idalom. Kahig sa ibabaw. Kay doon nakabatsyag ako kahadlok, tita, kag balong siya, and wala ako naanad, nga ginadugsing niya ako nga amo sini. So, upside down, ha? So, ginsunlog ko pagid siya sa sobra about sa iya nga GF. Tiamunita ni akon, way, tita, para bala nga buhian niya ako. Ugaling, ginsigi ya pagid. Hasta nga naghilibio na ako kag nagwaras, kay hindi na ako kaagwanta sa amuto nga upside down nga posisyon. So, ginbuhian niya na ako, pero malapit na gid kami sa baryo. Ako nga gahilibion, nag-decide na lang nga magpauli, bisan serum na, kag wala pa flashlight. May mga bata nga nagsabay sa akon pauli, kag ginpamangkot nila ako, na ano ka, sino nag-away sa imo? Wala ako makasabat sa ila, tita, kay nahuya ako mag-tell sa ila sang natabo. Mga 30 minutes lang ang pagsabay nila sa akon, tita, kay lapit man lang ang ilabalay sa baryo, ang amon ato pa sa uma. Sige lakat ko, sige manhibi ko. Hasta nga nakalabot na ako sa dako nga paho. Doon nag-ugdaw na ang ginabatsyag ko. Pagabot ko sa ubos ang kawayanan, tita, sang hinali lang. Naguntat ako sa pagpadayon sang laktaw sang akon mga tiil, kay daw may naaninag ako sa unhan. Mga 5 metros ang antad sa akon. Daw anino sang tawo. Masanag man ang bulan, tita, so nagtulok ako sa landong ko, ginhulag ko ang lawas ko, hambal ko sa kaugalingon ko. Ay,
Ari man di ang landong ko. Pero daw landong man na ang saunhan. Ginhimutaran ko tita. Kalbo ini siya. Nga daw wala sang panapton. Mataas. Madulom ang bilog niya nga lawas. Kag hindi makita iya itsura. Bisan nga medyo masanag ang bulan. Nagaamat-amat initindog sang mahinay tita. Sa gilid sang hagunoy nga hilamon. Sa duha ka segundos, nagsulod sa kaisipan ko nga, aswang ni. Nagpalanindog ang mga balahibo ko, tita, halin sa dapadapa, hasta sa akon nga alimpuros. Nagdalagan ako sang madasig, tita, nga daw eroplano. Gasumpit lang ako kay mandurulhugon. Mayad gani, wala ako makasandad pa ubos, kay may balay didto. Tinaswertihan ako, tita, kay may tawo sa ilang tirasa. Ugaling, madamo sila ido, kag may gapangagat pa. Nagsulod ako sa ila gate, tita. Kag nakita ako ni Brad. Ti ang mga ido nagpalapit sa akon. Kag may isa nga giningkibgid ang akon batiis. Kag napalit sang gamay ang akon nga panit. Pero sige lang ang akon nga palapit, tungod sobra ang akon kahadlok. Nagsiling ako kay Brad in a nervous voice. Ara da si Nanay Brad. Sige lang ang palapit ko sa iya, siling ya. Why di si nanay mo, di kahalinhaw? Kag nag-emotional breakdown na ako, tita, samtang grabe ang hibi ko. Kagasirinamo lang ang akon mga tinaga. Siling ko, may aswang dira sa takas. Nagsulod kami duhasang dali-dali, kag naratol ang mga tao sa sulod sang balay. Sila bilog ang pamilya. Siling sang amay, dalian nyo, siraduhi ang mga jealousies. Ay, tunto na si nanay mo. Ay, kundi hindi siya nagalagaw, ginapabayaan niya na lang ang mga kabataan niya. So after sinatita, gipamangkot pa nila ako sang dugang pa, kung anong nakita ko, siling ko may aswang dito sa takas, kaginlagas niya ako. Samtang nga naga-cry-cry. Di after sa to, tita, gindulong ako ni Brad sa pihak balay, kay dito siling ko ako mahingga. Nagdala siya kutsilyo, tita, para kuno pangontra niya sa aswang, kung atakihon siya. Bangod sa experience ko nga ato, tita, daw na trauma na ako nga maglakat kung dulong na kay basi may aswang. Bisan gamay lang gani nga kulas-kulas, tita. Bisan mga paka lang na, ay nagapalanindog gidayon ang mga balahibo ko. Pero as time goes by, tita, naamat-amat ko man conquer ang amuto nga fear sa kadulom. Sa nagdako na ako as a mature person, I asked myself again, matuod gid man bala ang mga aswang? Aswang gid man bala ato ang nakita ko sadto? Well, tita, tungod kay nagabasa-basa man ako sa Biblia, nasanagan ako. Kag nahibalaan ko nga ang aswang wala gintuga sang Dios, gintuga ini sang masigbod nga imahinasyon sang mga tawo. Kag tungod kay hindi nakita perpekto, although perfect ang una naton nga mga ginikanan sang gintuga sila, kung ano-ano na lang ang na-create sang wild imaginations naton. Like kapre, mantiw, tayho, manananggal, kag iban pa nga sa Pilipinas mo lang mabatian. Sometimes I wonder, may kapre manayhan sa Amerika? Hehehe. So nabasahan ko man tita sa libro sang kaalam nga madamo man ang mga fallen angels or ang mga spirits nga nag-go against man kay God. Kag nag-side sila kay Satan. Hindi malayo, tita, nga ang nagpakita sadto sa akon sa madulom nga alagyan was isa sa mga fallen angels. Pero hindi na sila ka-transform into human beings as a penalty from God. They remain as spirits. They can only do apparition, pagpangposes sa mga tao, just like what happened sang time man ni Kristo, kag hasta man subong. Hindi man malayo, tita, nga tawagid man natuya, nga gusto lang mang-tripping or mampahog sa mga umalagi. Tita, this is just my opinion.
opinion ko malang no, and I have no intention to offend others. Maybe ang ginatawag nilang aswang is that mga tao na may mga specific psychological abnormalities or ang mga nasapian sang evil spirits that makes them crave and want to eat human flesh. Well, this is just a product of my thinking, tita. There's a possibility that this is true or not true. So, ibilin ko na lang ini nga misteryo sa mga KLP listeners kag sila na lang ang magbinag-binag sa sininga mga butang. Subong, Tita Regine, wala na ako nahadlok maglakat sa tulom, kag somehow, na-enlighten ako sa mga pulong sa Biblia, kag wala na ako nagapati sa aswang existence. Tita sa cannibal tribes, ti gapati kuya, kay may mga documentaries niya about sa ila. So salamat kay Tita for always reading my story. Till next time, or shall I say, see you next day. Ha ha ha. Kaya halos gasinundanay lang pagpadala ko sa mga letters through a digital platform. So thank you again, Tita Regine. God bless you and your program. Rico sa 2nd District. Aswang, matuod bala or bunga lang sang imahinasyon. Anyway, thank you so much sa imo Rico, kadamo sa mga mga istorya nga mga very interesting nga ginapang share diri sa aton, no? And sa imo nga gin-share diri atong tawo nga actually wala mo gid na aninagan gid, no? Kung tawo gid man bala ato o kung ano ato, produkto lang sa imo nga imahinasyon, but may possibility man, no? Nga tao nga base luyag ka lang tripingan or luyag ka lang pakulbaan, so pwede gid ina. But anyway, it's good that you have conquered your fear. Conquer your fears kuno, ay di bala parang strong kita, and at the same time kontrolado naton ang sitwasyon. So, hindi kita mapadala-dala sa aton nga kulba. Fear is not from the good spirit. So, if it's not from the good spirit, kabalo na ka muna, no? Kundiin inahalin nga spirit. Anyway, Rico, thank you so much, Gid. I really appreciate ang imo nga kapisan sa pagpadala sa mga istorya diri sa kahapon lamang program. 42 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita with another story diri gihapon sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo. Kita with our next story entitled Double Wedding. From Indy, Dear Tita Regine. Hi KLP lovers, labi na gid sa imo tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines. A blessed afternoon to all of you. Karon nga hapon, may i-share ako sa inyo. Parte sa duha ka teachers nga naimaw ko sa among nga seminar workshop in Baguio City for 1 week sa tuong October 2005. Si Mr. R from Xavier University and Mrs. C from UP Visayas. For everybody's information, si Mr. R naghalin sa tama kapigado nga pamilya. Si tatay na mananggete, kag si nanay na nagalibod lang sang isda. Sa third year high school pa lang tana, nadisgrasya si tatay na. Nahulog sa lubi pagpananggot na. Gindaradayan sa hospital, pero napatay gid, kay tinamaan gid sa ulo kag dughan. Pag-graduate na sa high school, gusto niya mag-proceed sa college, pero waay ikasarang si nanay niya. Naglisensya siya kay nanay na nga mangita obra sa city para nga makaeskwela bisan 2-year course lang sa college.
He finished his teaching course for 5 years kay nagaobra sa adlaw kaga eskwela kun gabi. He luckily passed the civil service exam kay nakatudlo siya dayon sa Xavier University, iya nga alma mater. Kaging kuha niya nga magpuyo si nanay na sa iya. He married at the age of 23 to a chemist. Nakaanak sila bugto nga babae. Napatapos man nila sa nursing, nakatrabaho lang siya sa hospital for 1 year. Kag napatay iya nanay due to pneumonia. Duro man nga pinang bulnganay ni Mr. R sa sulod sa 3 ka tuig, pero nag-amat-amat lang siya kaluya. Kagin papahuway na lang siya ni Lord. Si Mrs. C. Tana, makaluluoy man ila situation sa bukid. Si tatay na, nagapanguring lang. Kag si nanay na, nagapananum-tanom sang urutanon, kag ibaligya sa banwa every weekend. Besides, nagasagod sang baboy, kag bisaya nga mga manok. Nakagraduate gid man siya sa high school, pero do hindi gid kapadayon sa college tungod sa kawadon. Maaram siya, kaginbuligan sa niya advisor nga mag-apply for a scholarship. Napasara na ang exam, kag na-qualify siya. Nalipay ang mga ginikanan na nga makaeskwela ang bata nanda sa college. Na-maintain na gid iya mga grado, hasta nakagraduate cum laude sa teaching, kag naka-teach man dayon. Naglumon sila puyo ni nanay na kay napatay iya tatay sa sobrang obra. She married an engineer at the age of 21. Bugtong lang nga lalaki ila anak, napatapos nila sa commerce, kag igo lang nakatrabaho sa sulod sa 2 ka tuig sa bangko, kag nabungguan sang sarakyan iya tatay. Gindarada yun sa hospital, pero dead on arrival. Karon, ato na naibalikan ang pag-seminar namon sa Baguio City. Tuya nagkita ay kag nagkilalahay ang duha nga Jack Kabalo. Na-attract si Mr. R kay Mrs. C because of her sense of humor and pleasing personality. Pero mi nag-visit si Mr. R kay Mrs. C sa amon nga female cottage after sang amon afternoon session. Primero gani, daw ako ang nasalaan nga gina-target ni Mr. R kay nag-amigahay kami sang iya upod nga maestra. Kung waay kami activity sa gabi, ginahagad na kami maglagaw-lagaw. Ang iya upod nga maestra, ako kag si Mrs. C. 4 kami, mag-snacks, bakal prutas, kaunon sa park para makaistorya. Frank kagid si Mr. R mag-relate sang ila kapigaduhon sang una. Kag amuman si Mrs. C. Duha kami ni Mrs. P, upod ni Mr. R nga maestra, ang bilang audience. Nagalumaw-lumaw amon luha nga gapamati, kay tama sanda ka emotional, hasta naabutan ang mga hitabo nga nabalo sanda. Hambal ni Mrs. P, hustoron anay di klain sa pamatsyag ko, dumabuka ang dughan ko magpamati. I tried to break their stories regarding those sad memories in their life. Anyway, tapos naman ang istorya, kag nagpakabakod gid ako, kay daw matyabaw na. Kasubo gid Tita Regine, kag nagtugda ako dayon. Please cheer up. Magboting balaanay kita para malingaw. You know, I don't like to shed tears because once I start crying, I can hardly stop it. Okay? In addition, Mrs. P said, "Now, let's leave and forget those sad memories here." Why na to ha? Hambal ni Mr. R. Yes, sorry gid. Why gid mapunggi, kag nagyakap ang dalawa. Then, we left the park for boating. Tita Regine, permi kami nga 4 nagalingaw-lingaw. Kalit lagaw-lagaw after 5 p.m.
Masadya kami nga grupo, kag daw kami lang ang ginaistorya sang iba nga delegates. Nga basi kuno, makibot kami nga may kasal nga matabo during the culmination program of our seminar. Nagasmile lang kami nga apat sang ilang nga pabati-bati, kag maghambal. Nga pabayi sila. It's none of their business. Why man lang kita immoral nga ginahimo. Period. Huuman gani, hambal ni Mrs. P. Basi inggit lang sila. Nagsabat ako nga, husto ron hindi lang pagsapakon. Hindi ran kasaler ang pagpangguba ng daa. Mahipos man lang ran sanda kung kapuyon ron. Hindi bala? Bihay, awayon do lang ni Mrs. C, si Mr. R, para magdistansya. Ti ano na, nga do hindi ron maukab si Mr. R. Kundi, ginapayo-payuhan dulang namon si Mrs. C nga hindi gid magpatentar kay ginatry lang kadia ang inyo bag-o nagsugod nga pagtamdanay. Waay sala sa Mr. R. Kag hindi sala ang magigugma. Hasta nga nagkalma man si Mrs. C sang amon pagpahanumdum sa iya. Pagkatapos ng seminar, dungan man kami apat nga nagbus pa Manila. Early in the morning of Saturday. Nagtaxi pa airport, kag una amon flight 10 a.m. for Iloilo, while ang ila 1 p.m. pa for Cagayan de Oro City. Kasubo ba lang nga nagburulagay. Tita Regine, na-develop kid man ang feelings ang duha through letters na lang and long distance call kay daway pa cellphone sadto. December 20, ang 43rd birthday ni Mrs. C, kag timing gid, nga naatol sa Christmas vacation. Ginpalive ni Mr. R iya anak nga nurse for 15 days, kag nagbakasyon sila sa Iloilo, December 18 to 30. Nagpa-cater lang sila pag birthday ni Mrs. C sa December 20. Amuto nga panahon, ang pagkitaay sang ilabugtong nga mga anak, si Toto kag si Inday. Ay kanami man sang duha, do mag-utod ang ilang nga pagtamdanay. Waay gid nanda pag-usiki ang golden hours of few days sa pagdayan-dayan diya sa Iloilo City of Love. Nagselos gani ang nobya dyan ni Toto sa masiplatan sila nga naga-holding hands pagtabok sa pedestrian lane. Tita Regine, dyan lang anay kita, kagpamatian ang sugpon. Salamat, long live KLP, God bless you tita and your family. Truly yours, in B, sang Iloilo Province. Most definitely, may kasugpon gid ni double wedding. Sino ayhan ang nagkasabay no kay Mr. R kag kay Mrs. C? Ang ilabala bugtong nga mga anak. Ako na iya. My imagination is running wild. Inyo da iya anong inyong haka-haka da anong inyong sa pagpamatsyag nyo lang. But anyway, sige ahulaton ta kay may part 2 ang ininga sulat sa aton diri ni NB. Source of also beautiful stories, mga inspiring stories na wala ginakapoy na mag-share diri sa kahapon lamang program. So madaming kasalamat sa imo. NB, kag sa inyo mandira, ilabi na gid nahidlaw na ko sa inyo ang aton nga mga KLP lovers abroad. Kumusta na kamo dira? Hanggang listen na lang. Please find time para nga buhat man kamo sa inyong mga istorya. We also need or we want to hear from you. Gusto man namo na mabalaan ano nang mga buhay-buhay ninyo dyan sa luwasang pungsod. Paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man isulat. And sa gihapon, ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. To someone nga nagpadala sang iya nga story, nga patabok, kin LBC, from Cavite.
Wow, Cavite, payahalin na yung story. Sige ma'am, or sige sir, wala ko pa na-check, no? Kay sinuhalin ato. Pero ginapasalamatan ko gid ikaw, kag gusto ko lang ipahibalo sa imo nga nakalabot na sa akong nga mga kamot ang imo ginpadala diri nga istorya. So wait para nga mabasa naton diri sa kahanginan, diri sa kahapon lamang program. Mga kabombo, magasunod na inyong paborito nga mga drama, si Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Ako naman, magapanumbalik buwas to give you more stories diri lang sa kahapon lamang program. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.